Эрдэһиттэр! Үтүө хасатынан болохтун күндү истээчилэрбит, көрөөччүлэрбит эһиэхэнэн эрдэһиттэр бириини бүгүн хастарда үөрэ-көтө саҕалыыбыт уонна бүгүн биһиги студияптыгар саҥа ыытааччыны көрсөбүт коллегабын Айина Татаринова. Үтүө күнэн күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, бүгүн эрдэһиттэр биэриини биһиги ыытыахпыт Михаил Сергеев. Уонна Айина Татаринова бүгүн муус устар 13 күнэ саҕаланна. Ыйбыт олоҕор толоото, сотору кэминэттэн муус устар ыйа манан да бүтээхтиир буоллаҕа дии. Эрээриттэн билигин биһиги республикабытыгар дьиэҕэ дойдуга даҕаны бүттүүн дьиэҕэ олоруу режима салҕанар, онон күндү истээччилэрбит дьиэҕитигэр олороҥут тэһийбэт буолбакка курдук, тэһийбэккэ олорбокко курдук биһигиттэн эһигиттэрэ хас тастардаайы үөрэ-көтө көрсөбүт уонна бүгүҥҥү күнү эмиэ биһигини кытары тэҥҥэ бииргэ саҕалааҥ уонна биһиги радиобытын кытары күн устата бииргэ буолун диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Күндү истээччилэрбитигэр үчүгэй настроениены барыгытыгар баҕарабыт. Оннук оттон дьэ, ол курдук дьэ биирэбитин өрүү да буоларын курдук сонуннартан хаҕалыахха, ол курдук Дьокуускайга Кыайыы пааркатыгар биллиилээх снайпер Иван Кульбертинов памятнигын туруоруохтара. Сотору кэминэн архитектордар ортолоругар куонкурус биллэриллиэҕэ. Ол курдук, 2007 сыллаахха норуот дьокутаата Елена Голомарева көҕүлээһининэн Иван Кульбертинов сүүс таһыгарынан тэрээһиннэр чэрчилэринэн норуот дьоруойугар норуот памятнига диэн акция көмөтүнэн балтараа мөлүйүөнтэн тахса холкуобай хомуллубут. Онон сотору кэминэн Иван Кульбертиновка анаммыт памятник баар буолуоҕа. Алдаҥҥа Тобулигин бу коронавирус ыарыыта Алдаҥҥа дьэ күүскэ тарҕанан эрэ маныаха Алдан куоратыгар карантин биллэрилиннэ. Ол курдук Алдан куоратыгар киирии даҕаны, тахсыы даҕаны бобуллар. Дьон биллэн турар дьиэтигэр олоруохтаах. Уонуттан үлэлиир тэрилтэр ааттарын бу Ил Дархан ыйааҕынан быһаарыахтара уонна ол тэрилтэҕэ үлэлиир эрэ дьоннор кэлэллэрэ бараллара. Онтон өскөтүнэн Хобор Алдан куоратыгар олорор буоллаххына, бу куораттан ханара тиһиргэ баран үлэлиир буоллаххына, букатын онно 2 нэдиэлэ олохсуйан олорор сиргин булан барыахтааххын диэн быһаараллар. Халыма суолга хаар сиҥнэн түстэ. Бу туһунан Халыма федеральнай суол Томпотоҕу учаастагар хаар сиҥиннэ. Бу туһунан бу суол инспекцията иһитиннэр. Ол курдук Томпо оройуонугар Халыма федеральнай суол Черный прижим учаастагар хайаттан хаар сиҥнэн суолга түстэ. Суол үлэһиттэрэ суһаллык хаары ыраастаатылар, массыына аһарыгар сөп буолла диэн билигин бу суол иис хаһаайыстыбата билиһиннэрэр. Итиэннэ оттон Алдаҥҥа харантыын бэрээдэгин кэспит дьону ыстарааптыахтара. Ол курдук, 15 тыһыынчаттан 40 тыһыынча холкуобака диэри ыстараапныахтарын сөп. Бу туһунан суһал штаб иһитиннэрэр. Ыстараап дуоһунастаах дьоҥҥо уонна урбаанньыттарга 50 тыһыынчаттан хаҕалаан 150 тыһыынча холкуобайга диэри, юридическай сирэйдэргэ 200-тэн 500 тыһыынча холкуобайга диэри буолуоҕа. Санитарнай нуорманы тутуспатаҕыттан сылтаан биир эбэтэр хас да киһи өллөҕүнэ, биир бииртэн хаҕалаан 2 миллиоҥҥа 2 миллион солкуобайга тиийэ ыстараптыныахха. Дьэ курдук онон дьэ күндү истээччилэрбит биллэн турар дьиэҕитигэр олоруҥ, бэйэҕитин доруобуйаҕытын харыстаныҥ. Оттон бэйэбит турар ким даҕаны биһи доруобуйабытыгар тон улахан болҕомтону ирдиэхтээх, бэйэбитэр ирдиэхтээх бапыты бэйэбититтэн. Оттон чайынаттан долгуйаҕын. Долгуйабын. Чын утуйбат. Эрээриттэн бүгүн күммүтүн биһиһин биир үөрэ көтө истээччилэрбитин көрөөччүбүн кытары саҕалыыбыт. Оннуттан бу ыйга төрөөбүттэр Хадара маннык ураты оҕо сайылҕалаах дьоннор буолаллар быһалаах. Оннук курдук ти. Аха, дьэрэ билигин муус устарыйга төрөөбүттэр биһиги көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит бааллара буолуо. Чугас дьоҥҥут, доҕотторгут, аймахтаргыт эмиэ бааллара буолуо. Дьэрэ кинилэр тустарынан кырдык билиэххитин баҕарар буоллаххытына болҕойуҥ. Дьэрэ билигин муус устарыйга төрөөбүт дьон сиэрин майгытын кыратык эһиэхэ сэһэргиэм. Бу бэлиэ үөһээттэн ситиһиини тардар бигэ оҥоһуулаах, туруоруммут сыалын ситиһэр инниттэн тугу да оҥорон кэрэйбэт. Ол курдук тус бэйэтин интэриэһигэр атын дьону сатаан туһанар албастардаах буолуон сөп эбит. Көдьүүстээх буолуон буолуох киһини хараҕын баайан, санаатын күүһүнэн хам баттаан тылын ылыннарар ураты дьоҕурдаах буолуон сөп. Тоҕоостоох түгэни туһанан кэпсэтэн-ипсэтэн, күлэн-оонньоон хайа да киһиттэн, хайа да хайа да киһиттэн тугу баҕарарын оҥотторон ылыан сөп. Онтон санаатын оото алдьаннаҕына, тыйыс хаанын киллэрэн саҥатыттан матан, киһи толлон чугаһаабат киһитэ буолар. Ол эрээри дьэргэлгэн кыыһырбытын, уордайбытын түргэнник аһарар, дьэргэлгэн бэлиэ уустук, киһи дэбигис өйдөөбөт майгылаах. Биир күн биир санаанан салайтарар сарсыҥҥытыгар онтун тосту мэлдьэһэн олох атыны туойуон сөп. Өһөстөҕүнэ ким да кини иннин ылбат, хомойдоҕуна уһуннук хоргутар буолуон сөп. Дьиҥэр дьэргэлгэн кубулҕаттаах тас дьиримин анныгар үтүө санаатын уйаҥ дууһатын дириҥ өйүн кистэлэҥэ сылдьар. Ис айылҕатын бэйэтэ да ситэ өйдөөбөт, санаатыгар кытаанах, тыйыс буолуу кини тас эйгэтин Тас эйгэттэн харысхала буолар. Дьиэ кэргэнигэр олус бэриниилээх, оҕомсох, харчыны баайы-дуолу сэргиир эрээри, дьаныһан туран эккирэппэт. Айыылартан көмүскэллээх курдук сананар, быйаҥ диэн үөһэттэн бэриллэр диэн бигэ эрэллээх, онон салайтаран үксүлэрэ орто баайынан этэҥҥэ олороллор. Үлэҕэ күүстэринэн үлэҕэ күүстэрин харыстаабаттар, тулуурдаахтар, туох да харгыска хаайтарбаттар, ол түмүгэр хайаан да чиэскэ бочуокка тиксэллэр, ааттара ааттанар диэн суруйбуттар. Дьити курдук муусуктар ыйга төрөөбүт өскөтүн эһиги биир дьонноох, сэргэлээх, доҕоттордоох, тастардаах буолахытын ити курдук дьэ хайдахтаах курдук үтүө дьоннор буоларын эһиндик билиэххитин сөп. Биһиэхэттэн биирибитигэр WhatsApp нүмердээхпит онон санатыахха аҕыс 964 428 88 18 Бүнүмэргэ манытен кэлбит. Билигин халлаан туругар киириэхпит, ол ньына манытен биир кыга сылдьып бар. Дороо болоруҥ. Ити туох ааттаах кэрэ ыытааччы кыыһа кэлэн лах гына олорунан кэбистэ, сүрэхпитин сылаамньытта диэбиттэр. Ол курдук өссө биирдэ көрөөччүлэрбитин да билиһиннэрэбит истээччилэргэ Айына Татаринова бүгүн астата биһиниктэрэ бииргэ болар. Оттон билигин дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын сиһили билсиэҕ. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 5, Намҥа 4, Покровскайга 3 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа, Майаҕа, Хаандыгаҕа 2, Бороҕоҥҥо, Ытык Күөлгэ 4, Чурапчыга 3 градус тымныы, Уус Майаҕа 0. Соҕуруу Алдаҥҥа 3, Нерюнгригэ 4 градус тымныы, Бүлүүһүнньүнэн Бүлүүгэ, Сунтаарга 3, Үөһээ Бүлүүгэ 1, Ньурбаҕа 2 градус тымныы. Өлүөн ылын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 4, Сангарга 8, Арҕаа, Миирнэйгэ 2, Ленскэйгэ, Өлүөхүмэҕэ 5 градус тымныы. Халыман дигир улуустарыгар Зырянкаҕа, Уус Ньараҕа, Хонууга 6, Орто Халымаҕа 8, Черскэйгэ 10, Белай Гораҕа 14, Чокурдаахха 22 градус тымныы. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 15, Баатаҕа Алыытыгар 13, Депутатскайга 24 градус тымныы. Хотугулуорга Өлөөҥҥө 7, Сааскылаахха 13, Тиксиигэ 6 градус тымныы. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чааска салгын температурата 2 градус тымныыта, салгын баттаһына 755 миллиметргэ тэҥ. Сарсыарда хотугулар хаттан секундаҕа 1 метр түргэннээхтик тыалырар. Бүгүн күнүс кыралаан ардыаҕа хотугулар хаттан 4-9 метр түргэннээхтик тыалырыа. Күнүскү температура 5-7 градус сылаас. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй күн-дьыл үүнэр дии. Атаас бин дьэлэ олох күүскэ халыйа дьибитэ аньыхаттан бу хаар бөҕө хаарбыт ото уулунна билигин куорат олох били үктэнэн дааһырга уустуктардаах курдук хорох иддэринэн уулаах. Хадыры дьиэҕэ олорор буолан киһи саас буолбутун билбэккэ хаалбыт курдук. Тон хаар ууллубутун. Хаардаах атын тон тахсыыппыт. Номнуо хаар суох диэбит курдук. Ото сааспыт даҕаны чугаһа кэллэҕэ дии сааспыт оттон хайым онтон ровно биири курдук кэриҥэнеттон буолан бараммыт күөхтөнөмүт сайман сайыммыт тиийэн кэлиитеттон кэҕээбит кэлии тыаҕа чугдаары онон дьэ бу кэм биһиэхэ чугаһатар чугаһаан иһэр онтон бу хаарыаннаах үчүгэй күннэр таһырдьа атаарбаппыт дии ол эрэн оттон биһиги бу маны барытын доруобай буолар туһугар дьиэбитигэр олороммут көрсөбүт онтон истээччилэрбит дьиэҕэ олорон чуҥкуйбатыннар диэммит биһиги оттон бу курдук олох аҕыйах ыстаабынан сарсыарда эһиэхэнэн үлэлии кэлэбит. Оннук. Онтон билигин дьэ үүммүт күҥҥэ историябыт биһиэхэ туу кэрэһэлиири ону билсиэҕиҥ. Ол курдук бүгүн Бүгүн муус устар 13 күнүгэр аан дойдуга рок-н-ролл Аан дойдуга рок-н-ролл Аан дойдуга рок-н-ролл күнэ Россияҕа меценат уонна үтүөнү оҥорооччулар күннэрэ бэлиэтэнэр. Оттон дьэ историябыт быыһын сэгэтэн көрүөххэ курдук бу күн 1902 сылаахха Россияҕа Петербург куоракка аан бастакы троллейбус сырыыта хаҕаламмыт. 1923 сыллаахха Лондоҥҥа Уэмбли стадион үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһыллыыта буолбут эбит. 1944 сыллаахха немецтэртэн Симферополь куораты босхолообуттар. Аха, салгыы 1962 сыллаахха Beatles бөлөх аан бастакытын сыанаҕа тахсыбыттар эбит. Наһаа үчүгэй дии. Ол кэмҥэ түбэһэ дьүбүт киһи баарыны. Кимнээх күн сирин бүгүн көрбүттэри 1704 сыллаахха айааччы гидротехниканы төрүтээччилэртэн биирдэстэрэ Джозеф Брама. Салгыы бу күн күн сирин көрбүт 1883 сыллаахха поэт, прозаик Демьян Бедный. 1892 сыллаахха физик, радары айбыт Роберт Уотсон Уатт. Аха, салгыы 1905 сыллаахха политик Ирина Хакамада төрөөбүт эбитти. 1975 сыллаахха фигуристка, аан дойду чемпионката Татьяна Навка. Ити курдук салгыы Саха сиригэр биһиги Сахабыт сиригэр 1919 сыллаахха композитор Саха АССР искусствотын үтүөлээх деятелэ Грант Арамович Григорян төрөөбүт. 1929 сыллаахха социалистическай үлэ геройа Екатерина Кентьевна Новгородова. 1945 сыллаахха поэт, литератураны ырытааччы, тылбаасчыт Николай Егорович Винокуров Урсун төрөөбүт. 1979 сыллаахха филология билимин хандьыдаата Саргылана Еремеевна Ноева бүгүн күн сирин көбүтэр уонуттан дьэстээччилэрбит да көрөөччүлэрбит торторугар төрөөбүт күннээхтэр аҕайаҕа суох буолуохтаахтар онон барыгытыгар биһиги итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонуттан бүгүҥҥү саамай үөрүүлээх күҥҥүтүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Ити курдук ааттаах уоллаах дьон историябытыгар күн сирин көрбүттэрэ онтон дьэ үгүс киһи хобур тугун тирэһиргиирдиэ бүгүн дьэ ото дьиэбэр долоромун химби туора былаанныыр былаан дии туора гыммыт киһи диэн Оһо дьан хадара маннык онтукам оҥорон тахман табыллара дуһуохтуу диэн аны билигин киһи барыта онлайн дистанционный ньыманан үлэлиир үөрэнэр буолла маныаха дьэ былааннаабыккыт барыта табыллыа дуо бу туһунан билигин биһиэхэ сулустарбыт сүбэлиэхтэрэ. Дьэрэ. Сулустар кэпсииллэр. Сулустарбыт дьэ биһиэхэ бүгүн тугу сүбэлииллэри ол курдук өрүү да буоларын курдук хой бэлиэттэн биһиги саҕалыыбыт. Докумуону кытта үлэҕэ болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр, кыра алҕастан үлэҥ атахтаныан сөп. Күн иккис аҥарыгар үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Салгыы оҕус бэлиэлээхтэр күннээҕи былааҥҥар уларытыы киллэриэххин сөп, өр кэмҥэ төбөҕөр тута сылдьыбыт бырайыаккын олоххо киллэрэргэ табыгастаах күнүммүт. Игирэлэр, үп-харчы боппуруоһа этэҥҥэ, үтүө өрүккүн сөпкө туһаннаххына, күн иккис аҥарыгар кыайыылааҕынан тахсыаҥ. Тыый, салгыы рак бэлиэлээхтэр искэр киллэрбэт киһигин кытта алтыһа сатаама диэн сүбэлииллэр, инникигэ инникитэ суох билсиһии күүтэр, эккин-хааҥҥын үчүгэйдик көрүн диэн сүбэлииллэр. Хахайдар, дьиэ кэргэҥҥин тапталаахын кытта сыһыаҥҥа барыта этэҥҥэ, сөптөөх быһаарыныыны ылыннаххына, тус олоххор улахан уларыйыы киириэн сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр, өрө көтөҕүллүүлээх күн, тус кыаххын туһан, бэйэҥ интэриэскин көмүскүү үөрэн диэбиттэр. Ыйааһыннар өрдөөх, өрдөөҕүтэ сибээскин быспыт табаарыскын кытта ирэ-хоро кэпсэтиэххин сөп. Бу күҥҥэ ыраах айантан аккаастанарыҥ ордук буолуоҕа. Скорпион бэлиэлээхтэр бу күн истэр сонуҥҥар тутатына итэҕэйимэ, дьон иннигэр саҥарарга дьулуһума. Охчуттар болҕойобут, араадьыйабытын улаатыннарабыт, эрдэ ситэрбэтэх үлэҥ, эбээһинэһиҥ элбэх бириэмэни эрэйэр. Эчэйии ылыаххын сөп, онон сэрэхтээхтик сылдьарыҥ ирдэнэр. Чубукулар бу күнү дьиэ ис-тас үлэтин үмүрүтүүгэ анаа, күннээҕи былааны уларытартан куттаныма, күүстээх өй-мэйии үлэтиттэн аккаастаныма. Күрүлгэннэр кистэлэннэргин арыйа сатаама, олус кимиилээхтик сыһыаннаһан, соччото суох түгэҥҥэ киириэххин сөп. Уонна бүтэһик балыктар атыы-эргиэн эйгэтигэр сыһыаннаах былааныҥ уларыйыан сөп, кистэнэ сылдьыбыт араас кыһалҕа тахсан кэлиэн сөп диэбиттэр. Дьэ курдук биһиги сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин истэммит бүгүҥҥү күҥҥэ былааннаабыппытын ситэрэн-хоторон, биэрэн бараммыт, чочуйан бараммыт дьэ кыайыылаах-хотуулаах буолуохха сөп. Оннук. Оттон билигин биһиги кылгастык-кылгастык бу истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит ыыппыт илдьиттэригэр киириэххэ. Ол курдук гиэни биллэн турар үтүктээбиттэр. Үтүө астатынан биһиэхэ чаҕылыйан күн да күн Хаҥаласка. Баһаалыста бэҕэһээ Михаил Алексеев холбооттара олус сөбүлээбитим диэбиттэр. Өйдөөбөккө хаалбыппын Михаил Алексеев диэ. Эбэтэр үлэбит бүтэрин хаҕана баар буолуоҕа. Дорооболоруҥ бу кэрэ кыыһын эппиттэр. Ити хастарынан ити били күдээринэ күрээҥҥэ оонньообут кыыс той. Оннук дьэ биһиги ханаабытын өйдөөн көрөр дьон дьэ Айыынаны тута билбиттэр. Айыынаҕа бастакы үлэн күнүнэн эҕэрдэлиибит, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри диэбиттэр. Махтал буолуохтун. Быйгы төрөөбүт майгыларын эттигит, уот харахха диэбит курдук. Мин оҕом майгытын кэпсээтигит диэн биһиги истээччибит үллэстэр. Дорооболоруҥ эрдэһиттэр Айыынаны эрдэ туран олорон эрдэһиттэр кэккэлэригэр киирбиккинэн эҕэрдэ, кытаат, кытаччы көр, долгуйума, айар үлэҕэр ситиһиилэри. Махтал буолуохтун. Түгүрүк сүрдээх үчүгэй илдьиттэргэ Айыынаны сүбэтик кынаттыылар. Дорооболоруҥ, саҥа кыыс саҥа кэлбит кыыс сэмэй, кыраһыбай баҕай кыыс дии диэбиттэр. Түтүг олох бүгүн билет өтэй. Нуччалыы комплименнарынан көмүллэриҥ буола отону барытын ааҕалар баклафыттан айыны манна хайаан даҕаны бириэмэ көһүннэҕинэ ити эдьиттэргитин хайаан даҕаны ааҕыаҕа эһиги бэйэҕит эдьиттэргитин эҕэрдэлэргитин уонна үтүө сонуннаргытын биһиги кытары үллэстэ олоруҥ аҕыс 964 428 88 18. Онтон дьиэтэн тураммыт хас биирдии хаста да хадара киһи хэргэхсийэн иин баҕарар дии маныха буона хадара урукку кэмҥэ сөбүлээн истэ сылдьыбыт ырыаҥ бар димэмник Убайын орун гитарлах кэбит. Арайын эйэхэ тэҥнэһэ хөрүн түүн иннere бар олох просто биир кэм төбөлөрүн эригнээн олорото ди. Ол ырыан истэн хары хайын күндү доҕоттор. Ырыабар хоһуйа сатаммын эйигин Элбэхтэ күннэрбин, түннэрбин барабын Ол күнтэн чопчу диэн бу туохтан чугаһын Ураты тэҥнээҕи мин кыайан булбатым Арайын эйэхэ тэҥнээйэх үрүҥ күн Сайыҥҥы далбарга күөрэгэй ырыатаҥ Устаҥыннааҕылык сэгэйэ хамаргар Хонууга сибэкки чэчири тыллара Чулутук да туттар бэйэккин билигин Утуйар да уубун умуннум букатын Күн айы кистэммит сэрэнэ соҕустук Эн аккын хатылаан өрүтэ тыынабын Арайын эйэхэ тэҥнэһиэ бүрүн күн Сайыҥҥы далбарга күөрэгэй ырыатам Устаҥыннаҕылык сэгэйэ хамаргар Хонууга сибэкки чэчири тылларам Тапталбар билинэн көтөрчү буһаммын Тириттим хоруттум олуһун доҕотто Хомойом да иһин түүл буолан хаалбыта Хайымый ол кэннэ кыһытын абатын Арайын эйэхэ тэҥнэһэ үрүҥ күн Сайыҥҥы далбарга күөрэгэй ырыатаҥ Устаҥыннаалык сэгэйэ хамаргар Хонууга сибэкки чэчири тылларам Дьити курдук биһиги арайын эйиэхэ диэн ырыаныстан хардыбыт онтон дьэ бу ырыаннан тоҕуһун сылларга эстрадабытыгар тоҕо анньан киирбит толбооноптор убайдыы бырааттылары биһэстэрэ кимэн киирэн кэлбиттэрэ ол курдук бүгүн биһэстэ Егор Толбонов кытары скайп нөҥүө быһа сибээскэ тахсабыт. Егор үтүө хастарданнан. Үтүө хастарданан. Үтүө хастарданан Сахам сирин дьоно, радио истээчилэр. Дьэ, хаста да хаска турдуҥ, Егор. Долгуйбуккун аҕай быһыла. Эми түүмаа түгүрүм. Билигин бу коронавирус кэлэн барыбытын режимытын ыһа кэбиэн. Түүм күнүспүт түүн буолаайдын. Дьоннук аха. Отон дьиэ олорон тугунан дьарыктанаҕын Егортан эми бихана да кэлбэт барбат буоллаан дии. Ото мин дьиэҕэ олороммун таайда тахсыбаппыт, дьиэҕэ олор диэн чэрчинэн дьиэбитэ олоробут. Уонна онон-манан барытынан дьарыктанабыт. Ойохпуна дьиэбит иһигэр баар хата сынньалаҥмытыгар дьиэбит иһигэр баар үлэлэрбитин оҥорбута үлэлэрбитин барыта оҥоро эстибит. Тура-тура тугу гынабыт бүгүн диэн бэйэбит ыйытабыт уонна билигин барытын туох ото дьиэбитигэр мин үксүн ото аралдьыйабын музыкабынан студиялар баабын. Дьиэҥ иһигэр студиялааххын. Ото Егор, ити арайын эйиэхэ диэн ырыаны дьэһиттибит олох бэйэтин кэмигэр олох ыллаабатах киһи да хуоҕа буолуо ырыаны. Үгүс оҕо да конкурстарыгар тиийэ олох бile эһэ хамсанагытын кытта үтүктүрүктэ ырыаны олох аан дойду оҕото барыта ыллаабыта буолаахта. Бу ырыа историятын билиһиннэрэр буоллахха. Ити культура колледжыгар үөрэнэ сылдьаммын биһигини культура оҕолорун колледжтарын аартуохха театрга эҥин дьэсилэр спектакльлэргэ эҥин. Рон онно ити Кудай Бахсы бир ким Кыһыл ойуун спектакльга Ким эрэ сүбэти дьаабыла кэһиидэ. Хата аха. Кыһыл ойуун спектакльга илдьэ бараһдьыбыттара. Аха. Онно буллаана били туохха билиҥҥи Ойуунскай Саха театрыгар балет опера театрыгар ылдьыппыт онно тахпытына фойеҕа кэтэһэ олороммут ара биир үчүгэй кыыс баар этэ. Маннык билин да харахпа көстөр. Туохха бачаларга этэ. Бачалар. Маҕан бар last line. Ону оччолорго билбэттим бу. О, хандара сырба каталог кудук киирэ кэлбит он фойега. Опера театр оны. Онтон тута тыллара тахсыбыта, итике үтүөрэ уруллубута. Наһаа үчүгэй. Олох историята олох баай эбит да. Биир аҕаска көстүбүт күлүм түгэнтэн бүтүн ырыа буолан тахха. Ылыр ырылаппыт, иҥ барда халгынта буолбакка, манна өйтөн халлаанта буолбакка барта историялар, ырыалар дьата. Оттон Егор, оттон эн Гаврил быраатын дуу байын дуу? Ганям миэхэ 15 мүнүүтэ быраат. 15 мүнүүтэ быраат. Быраатыҥ билигин ханна баарый? Ганя билигин Анаабырга Хааскалаахха бар, аэропортка служба безопасности билигин. Ото таможня ехать. Дьэ, баартын. Быраатыҥ билигин телевизорыттан хин бик радионы дестер буолтаах, телевизоры көрөр буолтаах, ну бэйэҥ аҕардаан тиэрдиэххин өтө түгэнинэн туһаны. Мин күндү игра баарын, бырааппын, күндү чугас дьоммун, аймахтарбын, доҕотторбун, бу эрдэһиттэр программа үлэһиттэрин, барыгытын эһигини хааскы маҥнайга туруохсуйаны ылаан күнүнэн итиги истиҥҥэ ардалыыбын бэҕэһээ маҥнайга ардах түспүтэ ардахха бартаппыт маҕыҥҥа тахсаайдаппыт уонна эһигини бу мин чугас дьоммун барыгытын мин олус таптыыбын тус олоххутугар ситиһиини баҕарабын үөрүүнү-көтүүнү Өрүтүн үөрэ-көтө диэн кыраттан толлубакка, кыраттан кыырбакка, олох кэрэ, олохтон кэринэр ылыахха наада этэбин өрүтүн. Мин биир ыйытабын. Бу коронавирус мир хаһан ырааһыа дии. Аха, карантиммыт бүтүөҕэ. Аны Егор бастакы былааныҥ тугуй? Дьоннор билигин Арай бүттэ. Режим бүттэ диэтилэр, уһуллубут хадда буолаҕын. Этэргэ холотоо көбүлэлэр тахсан. Тутатына. Бастакы өсөт үлэҕэ сүүрээҕин. Ол кэнниттэн этэргэ дылы дьиэҕэ олоробун олороттон билэ турар хал буолаҕын ба. Ол арабиохпутун баҕарабын, ойохпун кытта ханнары бараа диэхпит. Булар Оттон дьэ, Гаврил, эй, бу Егор, туох бу бэйэҥ үтүө тылларгар ситэрэҥҥин билигин оттон хассыарда тонен ыллыыр киһи быһыытынан ыллаабак ыллаппаккабыт эрэ арааран кэбиспэт буоллахпыт чөлүһүн ырыата бэлэхтиириҥ буоллар хассыарда. Аха. Ата ити ырыабар хоһуйан ырыабын ыллыахпын баарабын. Дьэрэ. Дигинен бу чап музыката вақтыннаахтыллым, акапелла якка бар. Өссө чүй. Бу Манна дигинен бу студия манна олороммун, дьиэбэр олороммун элбэх аты бары ырыанан ырыа иҥин оҥорбутум музыкалары иҥин. Чалбын аны ырыабар хоһуйан диэн үтүө хасарданан күндү доҕотторум этэйиттэргэ этэн тураммын ырыабар хоһуйан диэн ырыаны ырыабын бэлэхтээн киһим. Ырыабар хоһуйа сатаммын эйигин элбэх да күннэрбин күннэрбин бараатын Ол гынан чопчу диэн бутултан чугаһы, ураты тэҥнээҕи мин кыайан булбатым. Арайын эйиэхэ тэҥнээйэ кыырын күн, сайыҥҥы далбарга күөрэгэй ырата, устаҥнымтааҕыллык сэгэ хабаргар, хонууга сиибэкки чэчири тыллара. Браво! Наачый. Наачый олох били этэргэ ырыата хуох толорбутуг өстө чөй курдук. Ди? Хата үгүс истээччилэр даҕаны көрөөччүлэр да көрөн истэн үөрбүт буолуохтаахтар. Егортан биир хастыда биһиги ааттаах эрдэ тураҥҥын төһө даҕаныттан бу режим кэмигэр бу маннык дьиэҕэ олоруу режимин кэмигэр отун киһи режимэ ыһыллан хаалар дии. Билэ тэрбэйэн тэппитин курдук түүнүн күнүс күнүс түүнүн буолар. Онон бу кэмҥэ биһиги бииргэ буолук кэриҥ махтанабыт. Онон ситиһиилэри өссө да саҥа ырыалары айан таһааран биһиэхэ бэлэхтии турар. Оны те арайын эйиэхэ диэн ырыаҕын биһиэхэ фондабытыгар аҕалыаххын наада. Тыһатыа Хаҥардыыллаан бараҥҥын. Чаа көрсүөххэ диэри Егор. Көрсүөххэ диэри. Аха, махтал. Ити курдук биһигиттэн сүрдээх үчүгэй бүгүн хассарда Егор Толбоновы кытары кэпсэттибит. Оттон дьэ истээшэбит көрөннүр да бит буолуохтаахта. Хадары көрбөтөхтөрөр аттаҕа дии. Дии. Өссө игирете баара бит буоллар өссө. Иккиэннэрэ холбоспуттар тону бу анаабырга хадары сибээһэ арый туох сэтэ быһалаах. Бile уустук оҕо сэтэ быһалаах. Аха, уус буола. Билигин бу кэмҥэ хэтте чааччы 5 мүнүүтэ буолла уонна бу кэмҥэ биһиги ижиттерге тохтоон аһыахха. Дэрэ. Эн ижиттере хайыр кэмҥэ мен телевизор бу хобу. Олох илдьит бөҕөттө кэлбит. Үтүө сарсыарданан оҕо эрдэҕиттэн сүрдээх үлэһит дойдум курдук саныыр үөдэй диэн Хаҥалас кэрэ сиригэр төрөөбүт чахчы эрчимнээх эрбэрдин фермер Латышев чааһынай хаһаайыстыба салайааччытын Сергей Латышевы кыайыыларгынан дьоҥҥо көмөҕүнэн эҕэрдэлиибит. Саха сиригэр биллэр Хаҥалас ас Оксия диэн фирменнэй бэлиэлэри айбытын иһин астынабыт ахан. Бөдөр киһиэхэ өссө да улахан ситиһиилэри баҕарабыт. Кытаат, харса суох анньан диэки Анньан ис Покровскайтан Дайыл Аргунов диэн истээччибит суруйбут. Ол курдук биһиэхэ дьэ истээччибит эрийэн кэлэр 32 00 66 32 11 66 алло үтүө сарданна. Алло, дорооболору. Дорообо, ким эрийэн кэллэ хантан эрийдиҥ? Үтүө сарданна мой бүлүүттэн. Дьэрэ? Дьэрэ? Эн ырыа кэһиилээх эрийэн кэллиҥ биһиэхэ. Аха, бу ийэбэр Анастасияҕа уонна аҕабар Михаилга. Дьэрэ, истэбит. Кыһыл көмүс күһүҥҥэ сайыһынын арахсар, бичикти түгэҥҥэ айылҕам иһийэр. Оччоҕуна дууһабар туоххаһыйан долгуйан, дойдубун санатар күннэтэ Үүрэ. Эптэ. Махтал буолуохпут. Махтал. Хөпчө дьэ хата бэйэбитин олохто түмүктээтэ. Ити курдук сүрдээх үчүгэйдик ассыар да эрдэттэн сүрдээх үчүгэйдик ис дууһатыттан иэйин туоран ылаабыта хадарыттан чугас дьонугарыттан бу ырыа нөҥүө бэйэтин эҕэрдэтэ хадара сылаас пати тиийбит буолуохтаах дии. Ити курдук өттөн истээччилэрбит биһиги студиктер эрийэн кэлэн итинник оттон ырыатын да ыллаххытын сөп, хонуҥҥутун да үлэстиэххитин сөп. Биһи эһиэхэнэн аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. 32 00 66 32 11 66. Итиэннэ биһиги Эдьитэргитин күүтэбит WhatsApp нүмердаахпыт аҕыс 964 428 88 18. Биһиэхэ WhatsApp-ка ыйыппыттар, ханнык ханаалга эһигини көрөбүтүй диэбиттэр. Бай. НВК Саха диэн ханаалы холбуугут. НВК Саха ханаалы холбоотоххутуна билигин оттонно телевидение үлэһиттэрэ үксүлэрэ барыта дистанционнай ньымаҕа көспүттэр. Ол иһин сарсыардааҥы саҥа күн биирэ тахсыбатын иһин билигин оттон биһиги бу көрөөччүлэргэ даҕаны, истээччилэргэ да интэриэһинэй буолун диэн билигин араадьыйанан даҕаны, телевидениенэн даҕаны икки тэҥинэн тахсабыт. Онтон дьэ дьиэҕэ олоруу кэмигэр өссө тугунан дьарыктаныахха сөбүй? Дьиэҕэ олоруу кэмигэр. Бу билигин Дьиҥэр маннык кэмҥэ. элбэх буллаа дии. Һэм. Киһи интэриэстээх буллаҕына, мунньа сылдьыбыт, тугара саныы сылдьыбыт, тугунан эрэ дьарыктаныахпын баҕара баҕара сылдьыбыт дьарыгын олох билигин дьиэҕэ олорон хаамай-хаамай дьоҕурун сайыннарар кэмэ дии саныыбын. Оннук буолла дии. Отох чахчы даҕаны туох эрэ уруккуттан ылсыаххын баҕарбыт дьыалаҕын хитэрэн биэрэргэ, онуттан хатыы үөрэнэргэ мэһэнэхэ билин дьаһаамай тоҕоостоох кэм. Онтон дьэ дьиэ кэмигэр буолла дьиэҕэ олорор кэмҥэ өссө кинигэ ааҕыахха сөп. Бу кинигэ ааҕыы туһунан биһиэхэ сотору кэминэн бу бичик кинигэ кыһатыттан холбононнор специалист сүбэлиэхтэрэ. Маныаха дьэ кинигэни маҕаһыыҥҥа тиийэн ылбаккабын баҕар онлайн эмиэ ылыахпын сөп буолуо. Күндү истээччи көрөөччү билигин рекламаҕа тохтобул, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Өссө төгүл түһэстэринэн буолуохтун күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит эһигэр дэһиттэр биэриини истэҕит уонна көрөҕүт. Бүгүн муус устар 13 күнэ үүннэ. Отон биһиэхэ дьэ эппиппит курдук, бу тохтобулга барыахпыт иннинэ эппиппит курдук биһиги саҥа кинигэлэр туһунан дьэ сиһилии билсиэхпит. Маныаха биһиэхэ Бичик национальнай кинигэ кыһатыттан Сардана Габышева бэйэтин дьиэтигэр дьиэҕэ олоруу режимин олох күүскэ тутуһан олорор эбит. Уонна дьиэтиттэн биһиэхэ холбоно Сардана түһэ Үтүө сарданан. О, дорооболорун, эрдэһиттэр. Дьэ, Сардана, хас биирдии киһи билигин дьэ дьиэҕэ хаайтаран олорор, маныаха оттон билиини да хаҥатарга бутуора туһалаах дьарык буоларгыттан хаамай Киһи барыта билигин дистанционный ньыманы үлэлии буолан компьютерга олорор. Маныаха компьютертан хынньанан өстө тугу гыммыт киһи диэн биллэн турар кинигэ ааҕарга күһэллэр. Бичиктэр дьэ Оннук туох буолбаат. онуннаах кинигэлэргэ? То биһи бу карантин кэмигэр оттон бары дьиэбититтэн удаленно үлэлии олоробут. Ол гынан дьиһин биир күүстээх үлэ бара турар. Олох үлэбит хайысхата тосту уларыйда. Бары аттыбытыгар олорон кэпсэппэккэ бары бу сибээс нөҥүө уларыйдыбыт. Ол курдук оттон кинигэлэр иһин биир ол курдук тахса тураллар. Былаанынан оҥоһуллубут кинигэ иһин биир бара турар, типографияларбыт үлэлии тураллар. Онтон биһиги бэйэбит кинигэлэрбитин буоллаҕына онлайн нөҥүө диэн атыыга көстүбүт. Ола билин биир да маҕаһыыммыт үлэлээбэт. Улуустарга даҕаны, манна Дьокуускайга даҕаны. Ол иһин биһиги билин онлайн нөҥүө хакаас ыламмыт, бу бичик интернет маҕаһыынын нөҥүө ыламмыт туохтубут кинигэлэрбитин бу нэдиэлэҕэ үстэ доставкалыыбыт куорат устун. Ол оннук. Онтон улуустар арай сакаастыахтарын баҕардахтарына? Да. Улууска тиэрдии барды? Аха, интернет маҕаһыыммыт билин үлэлии турар. Ол курдук ити хакаас киирэрэ эбиллэн иһэр. Биһи ровно интернет маҕаһыыммытын саҥардаммыт үлэлэппиппит. Онтукабыт билин ити хакаас киирэн эрэ ол почталар үлэлииллэр. Ол иһин биһи улуустартан хакаас киирдэҕинэ, ону мунньаммыт эмиэ почтаҕа диэн туттарыы баар. Ол иһин улуустартан билин дьэ хакаас киириитэ. Ол ону таһынан кинигэни холобура ол кумааҕы эрэ нөҥүө буолбакка биһиги электронный кинигэлэрбит эмиэ бааллар сайтка. Холобура электронный кинигэни ылан эмиэ ааҕыаххытын сөп. Олору биһээ билигин инньэ кинигэлэрбитин бу билигин киллэрии иһин биир бара турар, күн аайы үлэ бара турар. Ол курдук 100-тэн тахса кинигэ билигин баар. Ону таһынан биһи өссө Литрес диэн электроннай площадкаҕа эмиэ баар кинигэлэрбит российскай площадкаҕа. Ол онтон киирэннэр эмиэ ааҕаллар кинигэлэрбитин. Ото төһөлбөх кинигэ баар электроннай ньыманан сайтка? Электроннай ньыманан билигин 200 кинигэ баар. Ол гынан күн аайы уга турабыт. Син биир кинигэ угулла турар, үлэ бара турар. Онтон кумааҕынан диэн курдук үлэ ылар кинигэлэр эмиэ 500 600 кинигэ баар. Ол иһигэр өссө ол бэйэбит оонньуурдарбыт бааллар, сувенирдарбыт бааллар. Оннук саҥа кинигэни эмиэ уга турабыт. Холобура бу күннэргэ биһиэхэ бу саҥа кэлбит кинигэ ким Эрнст Алексеев саҥа кинигэтэ кэлбитэ, улахан альбом. Эрнст Алексеев диэн норуот маастара, архитектора, олус интэриэһинэй биэһэн сыллаах үлэтин түмүгэ диэн улахан кинигэ таҕыста. Ол билигин улахан интэриэһи тардар. Ол курдук билигин мин холобура бу дьиэбэр аҕаламмын бэйэм Айталина Никифорова кинигэтин ааҕа сылдьабын. Көрүнньүк олох көлдьүнэ диэн. Бу Айталина Никифорова диэн оттон бары билэбит биһиэхэ бу уруккаттан кинигэтэ тахсар. Кини суруналыыс уонна бу кини уже хаһыс да кинигэтэ биһиэхэ таҕыста. Холобура бу кинигэтигэр кини олус интэриэһинэй кэпсээннэрэ киирбиттэр уонна сэһэнэ баар. Манна холобура билигин бу интернет ситимэ сайдан турар дии. Оруобуна онно сөптөөх бу кэпсээннэри таҕыстылар. Кинигэ таһан көрдөрүөххэ эрэ манна Сардана. Кинигэ таһан холобура. Көрүнньүк олох көлдьүнэ диэн. Көрүнньүк олох көлдьүнэ диэн. Ол гынан манна урукку кэминээҕи да кэпсээннэр эмиэ киирбиттэр. Олус интэриэһинэй кинигэ. Мин бэйэм дьэ бу сынньалаҥмар маны дьэ астынан ааҕабын. Ол ол курдук холобура биһи билигин туох оҕуруот сезона хаҕаланна, оттон билигин тыаҕа баар дьоннор чааһынай дьиэлээхтэр оҕуруоттан рассадаларынан дьарыктана сылдьар буолуохтаахтар. Онно сөптөөх гынан биһи эмиэ бу блокнот садовода огородника диэн таһаарбыппыт. Инде тугу бэлиэтииллэри? Дьэ бу саха сиригэр сөптөөх. Сирин бу биһи климатыгар сөптөөх, маны сүбэлэрдээх, биһиги аатырбыт оҕуруотчуттарбыт маны сүбэлэри киирдилэр. Холобура эн бу маны арассааданы хаһан олордон саҕалыыргыттан бу оҕуруоту мунньуохха дылы маны туох баар бэлиэһиттээһиннэргин барытын киллэрэҕин дьэ манна. Ол курдук холоро бин билим бу манна дьэ хаһан арассаада олоппуппуну, хаһан оҕурсум хиэмэтэ дьэ быкпытай, хаһан олоттуум диэн бу күһүҥҥэ дылы дьэ мин хомуйан бүтүөхпэр дылы маны бэлиэтэниэхтээхпин. Наһаа үчүгэй. Хатын наһаа туһалаах эбит. Аны не мунньа дьаммын холоро эһиил олордорбор. Хаста көрө дьэ. Быйыл хойутаатылар эдилээтилэр инде хоноппулаада. Хаһан олоттум этэ, хаһан хомуйдум этэ диэн дьэ бу манна хас эмит сыллааҕы бэлиэтээһиннэргитин оҥостуоххутун сөп диэн бу сүбэлиибин. Ол курдук холоро биһи билигин эмиэ ити Кыайыы 75 сылынан диэммит эмиэ ити үлэлэрбит эмиэ тахсыахтаахтар. Ол курдук холоро биһи билигин улахан альбом Саха сирин дьонун өлбөт-сүппэт хорсун быһыыта диэн улахан альбом тахсыахтаах быйга. Ону таһынан оҕолорго эмиэ Кыайыы тематыгар аналлаах энциклопедиябыт тахсар нууччалыы тылынан. Уонна биһи Кыайыыга сыһыаннаах оскуола оҕолоругар, библиотекаларга наада буолар диэн плакат тахсар. Ол икки көрүҥ плакат баар. Холобура, ол онно биһи били саха фронтовик суруйааччыларбыт, саха геройдара, били сэриигэ хорсуннук сылдьыбыт дьоннорбут, олор тустарынан ол плакаттар тахсаллар. Холобура, биһи кыайыыга аналлаах темаларбытыгар инник. Уонна билигин бохотору олус интириэһинэй ким Василий Гоголев Уйулҕан диэн суруйааччыбыт. Кини көһөрүллүү диэн урут Чурапчы көһөрүллүүтүн туһунан олус уус-уран айымньыта наһаа олус интэриэһинэй тахса сылдьыбыта бүппүтэ ол уонна Суор тиһэх кыланыыта диэн кинигэ киинэ ааптара. Кини билигин саҥа айымньытын суруйда. Саха ата сэриигэ сылдьыбытын туһунан. Уонна саха буойуттарын хорсун буойуттара хорсуннук били сэриилэспиттэрин туһунан олус интэриэһинэйдик айымньы суруйан киллэрдэ. Дьон тугата ол кинигэ буолан тахсыаҕа быйыл. Ити 75 сылга аналлаах кинигэлэрбит итинниктэр. Элбэх кинигэ баар эбит. Маны хотун дьэ би истээччибит даҕаны, көрөөччүбүт даҕаны интэриэһиргии буолтахтар ханна киирэммин хакастыыбын, хайдах киирэбин, төлөпүөнүнэн эмиэ ылыахха сөп дуо? Да, төлөпүөнүнэн эмиэ ылабыт. Ити хас биирдии биһир бичик кинигэтигэр кэннин көрдөххүтүнэ онно бичик электроннай аадырыһа даҕаны, төлөпүөннэрэ даҕаны холоро бааллар. Кыайын төлөпүөнү хантан булабыт диир дьоҥҥо иһин биир хас биирдии дьиэҕэ бичик кинигэтэ баар буолуохтаах диэн эрэнэбин. Ол гынан холоро интернеккэ даҕаны эмиэ бичик сайт диэн көрдөөтүгүт даҕаны онно биһиги сайтпыт тахсан кэлэр, биһи төлөпүөннэрбит барыта бааллар. Төлөпүөнүн да ылабыт, электронно да ылабыт, хайдах баҕар сакааһы ылабыт. Ол курдук холоро биһэ билин ичи бу интернет олоҕо үөдүйэн билин бу Дьокуускайга ичи электронный приложениелар үчүгэй үлэлээтилэр. Ол курдук биһиги UDS приложение диэн баар Дьокуускайга. Ол нөҥүө кинигэлэрбитин эмиэ көрүөхтэрин сөп. Онно кинигэлэрбит эмиэ бааллар. Хас видео обложката, аннотацията, сыаната барыта ыйылла сылдьаллар. Онон киирэн ылыаххытын сөп. Бүгүҥҥэттэн ити индрайвер приложениелар, ити такси хакасты приложениебыт эмиэ маркеттен саҥа көрүҥү аһыахтаахтар. Ол онно кинигэлэрбитин онно киирэн эмиэ булаҕыт. Price Box диэн приложениенан киирэн эмиэ ити билигин доставка көрүҥэ олус элбээтэ маҕаһыыннар. Ол олорго холоро биһиги эмиэ кинигэлэрбит ити киирэн тураллар. Онон ханан баҕар кинигэлэрбитин булан сакаастыаххытын сөп. Ону билигин оҕолорго аналлаах эмиэ кинигэ эмиэ олус элбэх. Холобура ити сайтпытыгар биһиэхэ билигин оҕолорго диэн саха суруйааччылара оҕолорго диэн кинигэлэр бааллар. Холобура бу Константин Туйаарыскай, Амма Аччыгыйа, Бүөтүр Тобуруокап, Сэмэн Данилов, Чысхаан холобура ити оҕолорго суруйбут айымньыларын барытын электроннай кинигэтин версиятын эмиэ ааҕыаххытын сөп. Оттон Сардана, төһө кинигэттэн эһиги сакааһылаҕа холобур бу дьиэбэр аҕалан биэриҥ дии булахпына хас кинигэни кыччаабыта атылаһыахтаахпын. Наһаа биир кинигэ аайы кэлэн испэттэрэ буолуо. Хуох биһи биир да кинигэҕэ илдьэбит. Ону биһи Онно туохтаах туох диэн условиялаахпыт. Холобура, тоҕус мөһөх тоҕуһун тоҕуска дылы биһиги илдьэрбитигэр аадырыска икки мөһөххө илдьэбит. Онтон тоҕус мөһөх тоҕуһун тоҕус суумматтан үөһэ буолла даҕаны биһи эһиэхэ босхо кинигэҕитин илдьэбит. Дьокуускай иһинэн ханна баҕар босхо буолла. Дьокуускай иһинэн ханна баҕар аадырыскытын онно иһини кытта биһи үлэһиттэрбит сибээскэ тахсаллар, ол туох сакаас биэрдигит даҕаны уонна онно дьэ хаһан хайдах эһиэхэ аҕалыахтарын онно болдьоһоҕут, барытын кэпсэтэҕит, төлөһөҕүт уонна оннук биһиэхэ илдьэн биэрэбит. Сүрдээх үчүгэй эбит оччотугар күндү истээччибит, көрөөччүбүт бу интернет ситимигэр киирэҥҥит эһиги мен хыспа буохна бичик.ру диэн этэ быһалаах сайтгыт. .ру диэн. Бичик.ру диэн сайтка киирэҥҥит дьэ саҥа кинигэлэр туһунан информацияны сиһилии билсиэххитин сөп. Онуттан биллэн турар, оттон бу кэмҥэ киһи чахчы кинигэ ааҕарыгар хаамай табыгастаах кэм курдук буолла. Хадара бу саас иин кэлэн били киһи хадара ордук туох эрэ иэйиилээх иин хоҕуһу ааҕыан билиэн баҕарар дии. Били хорохтор хоро дьоно хобу били киинэ көрөллөр. Ол кинилэр мелодрама эн көрөтаах тэҥҥэ үттүү таһан. Онтон кинигэни кытараах хоһоп хобур. Оҕолуун дьэ чахчы оҕолоргун аллаах литература мен билэ-билэн олох аҕайаҕа хо бичикке сахалыы бу оонньуулардаах туора планшеттар им баалар дии. Да, саҥарар да кинигэлэр бааллар. Биһиэхэ экологическай диэнчэ мастан оҥоһуллубут эмиэ оҕолорбутугар сөптөөх арааһынай кубиктар даҕаны, пазллар даҕаны, ити мемори диэн инник саҥа быһыылаах оонньуурдарбыт эмиэ бааллар. Илэр көдьө интэриэһи таттылар. Биһи иһин саҥатта хаҥанын аар оннук толкуйдуубут. Биһи редактордарбыт олох адьаҕай творческай дьоннор. Оннук. Кини биир кэм инник тугу саҥаны таһаарабыт, тугу толкуйдуубут диэн инник үлэлииллэр. Онон холобура биир эмит интэриэһинэй бу материаллаах кинигэ буолуон сөп, туора наадалаах буолуон сөп диэн материаллаах дьоннор биһиэхэ бичиккэ тахсаннар билсиэхтэрин сөп, үлэлэрин көрдөрүөхтэрин сөп. Уонна ти Литрес диэн сайтка ти приложение бар дии төлөпүөҥҥэ хасыйтар хоһоп. Ол онно айымньылар баар буолбуттарын хаачы эбитти. Ол онтон атылаһан ылар игин үрдээх судургу. Судургу. Сардаана бүгүн хастата биһиэхэ сүрдээх үчүгэй иһитиннэриҥ иһин эйиэхэ махтанабыт. Бу били бэйэтин үлэтин кэпсии олорон биһиэхэ атын хонуну кэпсээн кэбистэ дии. Ол курдук индрайвер диэн сыһыарыга бүгүҥҥэттэн маркет диэн эбии сыһыары баар буолар эбит. Маннаттан бу курдугуттан олоххо-дьаһахха туһалаах, наадалаах атыы эмиэ баар буолар. Сардаана эйиэхэттэн эйигиннэн хирэйдээн бичик бары үлэһиттэригэр ситиһиилэри баҕарабыт. Бу редактордарга бэйэҥ эппитин курдук дьэ сүрдээҕин айа тутар дьоннорунан бу дьиэҕэ хаалан олорор кэмигэр дьэ өссө атыны тугар айбыттара буолуо маннык кыныахха наада диэн. Билэ ханаатаххына төбөҕөр көстөн кэлэр кинигэ кытта токкуйдуулара буолуо сотору. Ардана сүтөгөл махтал эйиэхэ ситиилээх күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Диэри. Ити курдук биһиги Бичик национальный кинигэ кыһата биһиэхэ бэлэмнээбит саҥа кинигэлэрин туһунан биһиги дьэ сиһилии билистибит. Ол курдук Улуу Кыайыы 75 сыллаах үбүлүөйүн көрсө чахчы даҕаны элбэх кинигэлэр бааллар. Онон бу маны барытын хакаастаан билиэххэ. Онтон билигин биһиги наһаа олорон хаалбакка хэрээккэлиэхпит. Ол курдук биһиэхэ билигин дьэ кыргас тохтобул кэнниттэн биһиэхэ хэрээккэ буолуоҕун, аны истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит өскөтүн эһиги ороҥутугар таҥа маны биһитини көрөбөтөр истэ сатар буолхатына билигин турар кэм кэллэ. Туруохпутун наада уонна дьэ тэҥҥэ бииргэ эппитин-хааммытын чэбдигирдиэхпит. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Дьэрэ. Сырданнаан, күндүстээчэрбит дьэ бу биһиги айыналын олох Бэлэмнээн аҕай? Бэлэмнээн турабыт. Хатырыккат долгуйабыт диэн тоҕо диэн олох биһиэхэ бу үгүс Россиятааҕы норуоттар иккардыларынааҕы күрэхтэр кыайыылааҕа, үгүс бу үҥкүү күрэхтэригэр дьүүллүүр сүбэҕэ кытары үлэлээбит. Уонна бу Moon Moon Vikers, K Sisters үҥкүү бөлөхтөрүн салайааччыта Екатерина Потапова биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Сарда Катя, ота хатар Катя киирэн баран билиин, раз киирэн баран билиин күлүү тиэтол иһин хатарын долгуйаалы. Ола хатаанын күлэбит киһи кутталлаах курдук онон дьэ күндүс тээшэбит уну көрөөччүлэрбит билигин дьэ ороннобуттан тураммыт сүрдээх үчүгэйдик биһиэхэ манна режиссербут Юрий Чекуров сүрдээх үчүгэй маннык музыка туруоруоҕа. Ону көтөрөн истэ-истэ билиинин күлүүт. Чэ бэлэмҥит да? Бэлэм бол. Музыкабытын кэтэһэбит туу, сразу саҕалыыбыт. Чэ барыахха. Аа дьо төбөбүтүн хамсатан, моонньубутун. Сарсыарда олох резко хамсаһыахха наада, тоҕо диэтэххэ травма игин буолуоҕун сөп. Билигин музыка кэллэҕинэ чэ үчүгэйдик күлүөхпүт. Ханныбытын кэннигэр аа дьо куруук уруһуйдубут. Онно оннук же иннигэр. Сыстаахпытын игин бардын уһунарыахха наада, ол иһин үчүгэйдик хамсатабыт, тоҥолохпутун эргитэбит. Уонна бэйэбитин дьэк. Үөһээ тардынныбыт, сарсыарда буолла, үөрдүбүт көттүбүт, расслабились. Чэ, түөспүтүн. Түөспүтүн биһиги үҥкүүгэ оннук важный часть. Тоҕо диэтэххэ, түөс хамсаабыт буоллаҕына, мас курдук көстөбүт бары. Түөс уонна таас. Ол иһин тардыһабыт иннигэр. Маннык ким эрэ быанан тардар курдук. Онно расслабляем. Уонна максимально кэннигэр били Баба Яга курдук аһаа. Онно төптөрү өссө биирдэ. Иннигэр өссө өссө күскэ. Онно кэннигэр. Аха, өссө и хоп. И кэннигэр. Иннигэр кэннигэр. Аха. Онно тааспытын. Бартын аача хайакка. Ол кэттен музыка кэллэҕинэ уже. Эй, Тааспытын эргитэбит. Онна, аха, онна дальше тобукпутун. Маннык ынырык элбэхтэ буолааччы үҥкүүһүттэр резко үҥкүүлээн киирэн бараллар, ол кэнниттэн сразу травмалан кээһэллэр. Онтукалара кып-кырачаантан просто разминка оҥорбокко оҥордохторуна, ол иһин куталаах оҕус аха. Он дальше кисти голеностоп кырата кэнник хайык. Он наатын атахпытын эмиэ. Билигин кыратык туохпутун, тобукпутун сгибаем, аха, уонна төптөрү. Оп, аллара, үөһэ. Просто олорон киирэн барабыт. Онна биһи на раз, икки щетка көнөбүт. И биир, икки, биир, икки. Ага. Раз. Хэрэлээриҥ эрэ. Аха. Онно кыртык түргэтиибит. Үөһэ. Раз. Би. Эсе, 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 үөһэ, үөһэ. Раз. Раз. Два. Ага. Раз. Два. Три. Эсе биде үөһэ, үөһэ, үөһэ. Аха. Онно оннук жаллара олоробут. Гынан баран олоробутугар биһиги маннык көбүс көнө көбүс көнөтүк маннык солдатчик курдук олорбоппут. Тоҕо диэтэххэ мас курдук буолаппыт, ол иһин кыратык түөспүтүн, ханныбытын расслабляйдыыбыт. Ол иһин маннык со стороны в сторону еген маннык туох курдук. Аха, не валяшка курдук, аха, буоллум. Ол иһин хайдах да көстүн хайаан гынан баран үчүгэй чувстволаах буолахытына үчүгэй буолар. И садимся маннык. Раз, два. Раз, два. Корпуспутун расслабляйдыбыт. Үчүгэй чүй? Аха. Онтон... Музыка всех надо. Олох киирим А, Бар да? Онно маны шыгынан барамыт биһиги ханныбытын холбуубут манна. Аха. Оннук жолоробут уонна ханныбытын үөһэ. По очереди. Ага. Раз, два. Во, во. Олох Айина танцор диск жарыла. А, олох ыныртыгын күдүрөбүт. Аха. Онно билигин маанньыбытынан үлэлээн көрүөхпүт сэ. Иннигэ таһарабыт. Инник кына хачама өсө маанньыбытын хамсата. Э, хоп, билин маанньыта хоппака. Аха, иниктер таһарабыт. Онно кэннигэр. Иннигэр, кэннигэр. Иккис подбородок тахка хоҕо куттаныма. И раз, и два. И раз, и хэрэнээрэ кэрэ маанньыбытын. Кэннигэр хайыбыт кыратык странный бай болу, ханаағытыгар красивай хоҕо болу, гынан баран үкүүгэ маннык гынаххытына сразу үчүгэй баатыкпыз. Онно билигин манна биһиги тобукпутун, аха, үөһэ постоянно выпрямляйдыбыт, онно онно же шеябытын. Во, во. Үчүгэй чэй? Ага. Во, во. Только Онно хаши. Ага, оннук же билигин кыламман түөспүтүн, кыратык түөспүтүн хайахпыт. Треугольник уруһуйдубут. Опа. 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 Вправо, влево, онно вниз. Бум, бум, бум. Үҥкүүгэ мастер-класс берер буолахытына иһин раз куоракка бардахпытына туох бу хорохтор өйдөөбүттэр нуучалыы. Ол иһин хорохогор просто бум-бум та-та инни. Раз, два, три, треугольник уруһуйдубут. Онно атына түтэр эмиэ. И раз, Тас дойдуларга хачыктын диэн Катя. Аха. Онно хобор эмиэ бу үҥкүү күрэҕинэ эбэһээт дьарыктаналлар. Оннук аха, разминка эбэһээт. Бары кэлэллэр, он зал барыта онно. Үҥкүүһүттэр олох, спортсменнар курдук. Онно ити же треугольникпытын биһиги төгүрүк оҥоробут. Максимально киэҥник. Олох хатаммат миэхэ, олох хапса. Олох төгүрүк буолуохта. барар бэйэм барбаппын. Истэ буоллун, окейтен аача үөһэ. Истэ хамсыгын наада. Уонна атын түтүгэр. Хата күлбүттэр аҕай буолан бүүр. Аха. Чэ, блин, онна хамсыы түһэххэ. Просто хардыы оҥоробут право-влево. Шаг. Атахтарбытын бу маннык санныбытынан уурталаан бараммыт. Вон, хачи. Ага. Ханы бу хамсыы Ага. Онно блин. Просто либитин иһэ көтөҕөбүт. Просто хаама сылдьыҥ, хаама сылдьыҥ. Со стороны в сторону онно түһэрэбит. Онно биир, икки. Биир, икки. Флешмоб курдук, аха. Биир, икки. Биир, икки. Аха. Онно билигин представьте, һэ, таҥнаһа дьаҕа түһ. Хасыар дии. Таҥаспытын ыллыбыт, иннигитээр илиибитин ыллыбыт, тугу эрэ таҥаста. Онно бэйэбитигэр кэттибит. Онно олорно эһэбит. Аха. Өссө биирдэ илиибитин прямые олох көбүскөн. Онно кэттибит. Онно кэтэрбитигэр биһи олорно ылабыт. Аха. Ыллыбыт, кэттибит. Ыллыбыт, кэттибит. Ыллыбыт, кэттибит. Аха, онно корпуспутун кыратык иннигэр биэрэбит. Онно кэтэрбитигэр Кэннигэр. Во, во. И. Ол кэнтэн бу өттүттэн ылыахха, справа ылыахха. Бу эмиэ хармаамытыгар уктуохха. Тугу эрэ. Опа, күлүүспүтүн угуннубут, хаччыбытын угуннубут, телефоммутун, аха, унубаппыт. Аха. Оччоҕуна маннык гынабыт. Бастаан таҥынныбыт, телефоммутун ыллыбыт, хаччыбытын ыллыбыт. И иннигэр право, влево. Иннигэр өссө таҥнабыт. Право, влево. Иннигэр право. Ой, наһаа Аха, онно ытыспын хайах. Хасыр турар ытыскы тыннык элбэх маннык нервный точкалаах буоллаа дии. Ол иһин эбэһээт хайыбыт, оны кырдык маннык хлопок туохха. Онно хаамабыт хлопокпутун кытта. Тоҕо диэтэххэ биһи төбөбүт бартын өйдүөхтээх. Ол ритмика курдук эбит. Аха. Онно билин илиибитинэн Атахпыт простой счет. Ага. Биир, икки. Во. Ага, онно расслабляем. Ага. Вдох. И выдох. Өссө вдох. Онно умнуман тыынаргытын. Өнөргө элбэх үҥкүүһүт үҥкүүлүү сылдьан тыынын хаайтараахар ол кэтэ хылайаалар, ол кэнниттэн туох баар буолуоҕун сөп. Туох барыта тыынаргыттан. Аха, тыынаргыттан. Ыллыырга даҕаны, үҥкүүлүүргэ даҕаны, саҥарарга даҕаны. Өссө бириэмэлээхпит дуо? Баар. Оччоҕуна билигин Сыспат буоллахпына араха үс мүнүүтэлээх. Оччоҕуна билигин биһи кыратык түргэн баайтык мини танец гыныахпыт сэр. Дьэрэ. Хатылыр гына. Инникитигэр эмиэ бу маны урдубут илиибитин, кэттибит таҥаспытын, ыллыбыт телефоммутун, ыллыбыт харчыбытын. Һэ? Ол кэнтэн мантан сразу хардыы оҥоробут. Вправо раз, два. Ага, Ой. соединяем ноги. И лево соединяем. Ага. И төттө гынабыт. Һэ? И бир, икки, үс, төрт, бес, алта, сэттэ, аҕыс. Һэ? Көрдөхпүнэ ол сыыһа барабын. Чэси биирдэ хаҥаттан. И таҥаспытын ыллыбыт, кэттибит, телефоммутун ыллыбыт, хаччыбытын ыллыбыт, уонна үлэбитигэр бардыбыт. Сыыһа бардым дии. Үс, Үлэбэр. үчү, үчү. Атын өттө барахабы. Үлэбэр барбатым. Атын Маҕаһыҥҥа дьэн кэлиэм. Так, мантан онно маннык гынабыт. Атахпытын иннигэр уурабыт, биир атахпытын онно улардан баран иннигэр уурабыт. Сөп? Эмиэ түөттэ. Биир, икки, үс, түөт. Аха. Ол кэнниттэн мантан туохтаан көрүөххэ. Төгүрүк оҥоруохпут сөп, түөспүтүнэн. Оо, ылайдым. Пахай, пахай. Аха. Бу, аха, Үҥкүү движениелары да. Хо, просто. Обычно. Ага, обычные движения. Бартыгар бар. Опа, опа. Атахпытын урабыт бастаан. Ол кэнниттэн төгүрүк оҥоробут. Опа. Аха. Өскө тахатаарыхтах. Максимально таһаарабыт олох. Лопаткаҕын игин бартын соединяем. Аха. Түөспүт барда, онна хылайдыбыт. Күмү бүттэ. Ха? Өссө биирдэ. И, үлэбитигэр барыахха. И, биир, икки, үс, хардыыбытын. И, иннигэр. Биир, икки, үс, төрт, онна дьиэбитигэр кэлэн баран сылайаалыбыт. Аха, онда атын үстэр эмиэ оҥоруохха төгүрүчү. Пахай, Михаил, Буоллун, искинен оҥорон көрчө. Чэ, сабыс саҥаттан и Ихим кытта илиибитин жете ыллыбыт, кэттибит. Телефоммутун, хаччыбытын, үлэбитигэр бардыбыт. Ким эрэ манна, онно хлопайдыаххытын иһинсэ. Пять, шесть, семь. Онно атахпытын иннигэр и биир, икки, үс, төрт, онно бум ылайдыбыт. Онно атын үстэр эмиэ. Атабылна да? Чэ, бүтэһиктээн оҥорон көрүөххэ диэ. Чэ, үҥкүүлүүргүтүгэр туох наар эрэгит көстөрөп, ол иһин үөрэбит көтөбүт. Ол иһин грустный эрдээх буолахытына хомойаабыт оччоҕуна киһи ону көрбөт үчүгэйдик хата. Үчүгэйдик да үҥкүүлээн да хайаан, чэ, үөрдүбүт, аха, үөрдүбүт уонна и таҥындыбыт, и телефоммутун, хаччыбытын, и бардыбыт. Үс, төрт, он иннигэр. Биир, икки, үс, төрт. Дьиэбитигэр кэллибит, ылыйдыбыт. Өссө Барда. Чэ, наһаа үчүгэй. Махтал Кыратык тириттим дии. Эн кыртык тириттим, күскэ Дьэ курдугуттан истээччилэр көрөөччүлэр бидэ хаста даҥ хамсаныны бу Катя көмөтүнэн дьэ биһиниктер тэҥҥэ бииргэ оҥорбут буолуохтаахтар олох биле. Өссө төгүл дакаастаатым дии. Тугу? Мас курдук хамсыры. Олох имигэ хуайпа ханан да ол тыалга түһүрэ жаабыкыта ханан да кэлбэтэ ол. Барыты курда дааха турда быһалаа миэхэ. Эрэртэн сүрдээх чөдөк дьон сэргэтэ курдук хамсаҥы буолуохта таһаама хүрүнэ диэн киһиттэн бэҕэр эрэллээх буолуохханаата онуттан иһин биир тухтан да толлубаккаан үкүлээн иһиэхханаата. Тим бу өстө дьиэ буолаары буолан дьиэҕэ олорор буоллаххына хастарды көрөр буоллаххына эйин ким да көрбөт буоллаа дии. Билигин кылгас тохто буолу кэнтэн көрсөхпүт биһигини бииргэ буолу. Эһиэхэ эрдэһиттэр. Ити курдук бүгүҥҥү хастарда бүтүн биһи аҕалыыбыт. Саҥа чааска үөрэ-көтө үктэнэбит. Үтүө хастарда болохтон күндүстээччилэрбит, көрөөччүлэрбит. Эһини кытары бүгүн хастарда бииргэ буолаларыбыт Айына Татаринова. Михаил Сергеев. Бунаттан хас биирдии үүнэр күҥҥэ саха ыалаттан сонуну сэҥээрэр. Онон дьэ бүгүн хастарда биһиги дьиэтигэр олорон республика тиһэх сонуннарын барытын бүүс бүтүннүү барытын тиһэ олорор Борис Гоголевы кытары биһи быһа сибээскэ холбонобут. Борис үтүө хастарданнан. Үтүө хастардан эрэрдэһиттэр. Борис, оттон үгүс дьон кэтэспит бөҕө булуохтаах, онон билигин тылы эйиэхэ биэрэбит. Сонуну истэҕит. Республика баһылыга Айсен Николаев бэҕэһээҥҥиттэн Алдан куоратыгар карантин биллэрдэ. Эрдэ Алдан оройуонугар Москваттан кэлбит кэргэннилэртэн коронавируснай инфекцияны булбуттарын туһунан иһитиннэрэн турабыт. Ыйы кэрдии баарын үрдүнэн дьиэҕэ олоруу режимин кэһэн эр киһи Алдан киин ырыынагар үлэлээбит. Онон маассабай ыарыы кутталын үөскэппит санитарнай-эпидемиологическай быраабыланы кэһии диэн Ыстатыйанан Алдан оройуонун 49 саастаах олохтооҕор холуобунай дьыала тэрилиннэ. Кини Алдан общественнай миэстэлэргэ сылдьан балачча элбэх киһини кытары алтыспыт диэн быһаарылынна. Билигин Алдаҥҥа 71 киһини обсерваторга киллэрдилэр, 68 киһи дьиэтигэр кэтээн көрүүнү ааһар диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Ыарыһах билигин инфекционнай отделениеҕа эмтэниини барар. Алданнааҕы киин балыыһа инфекционнай стационар быһыытынан үлэлиир. Ил Дархан Айсен Николаев бэҕэһээҥҥи брифинигэр Алдаҥҥа өссө үс киһи коронавирустаабытын туһунан иһитиннэрдэ. Онно кини Алдаҥҥа балаһыанньа ыараата, бэҕэһээ өссө үс киһи коронавирустаабыта билиннэ. Икки киһи эрдэ коронавирустаабыт кэргэнилэри кыттары алтыспыт, өссө биир туспа, биир дьахтар Кисловодскайтан Москва нөҥүө көтөр кэлбит. Кини бу күннэргэ ойоҕостотон балыыһаҕа киирбит диэн эттэ. Икки күн иһигэр кыра куоракка биэс киһи ыалдьыбыта кутталлаах. Анализтар түмүктэрэ өссө ситэ биллэ илик. Онон муустар 12 күнүттэн карантин биллэрдим диэтэ Айсен Николаев. Куораттан киирэр тахсар бобулунна бүгүҥҥү туругунан Саха сиригэр барыта 22 киһи ыалдьыбыта, онтон 13-э үтүөрбүтэ биллэр. Россияны лаха бэҕэһээ саамай элбэх 2186 саҥа ыалдьааччы баара көһүннэ. Дойду үрдүнэн ыалдьыбыт киһи уопсай ахсаана 15 770 буолла. 1295 киһи үтүөрдэ, 146 киһи кэтээн көрүүнү ааһар. 130 киһи өллө диэн Стоп коронавирус сайтка суруллар. Алдан олохтоохторун карантин режимин кэстэхтэринэ 15 тыһыынчаттан 4 тыһыынча солкуобайга диэри ыстырааптыахтара. Бу туһунан суһал штаб иһитиннэрэр. Ыстыраап дуоһунастаах дьоҥҥо уонна урбаанньыттарга 50 150 тыһыынча солкуобай, юридическэй сирэйдэргэ 200-тэн 500 тыһыынча солкуобайга диэри буолуоҕа. Санитарнай нуорманы тутуспатаҕыттан сылтаан биир эбэтэр хас да киһи өллөҕүнэ 1 миллион 1-2 миллион солкуобай ыстырааптанар эбэтэр 3-7 сылга хаайыыга ууруллар. Волонтерскай корпус Алдаҥҥа мааска антисептик ыытта. Бу туһунан Ил Дархан уонна правительство пресс-службата иһитиннэрэр. Волонтерскай корпус председателэ Александр Сысоев Алдаҥҥа 630 элбэхтэ уонна биирдэ туттуллар медицинскэй мааска ыыттыбыт. Кырдьаҕастарга кыаммат араҥаҕа көмөлөһөллөрүгэр төһүү күүс буолуоҕа диэн эттэ. Стоп коронавирус Якутия регионнаҕа сайт үлэтин саҕалаата. Бу туһунан инновация министрэ Анатолий Семенов эттэ. Саҥа балаһааккаҕа республикаҕа коронавирус тематыгар дьиҥ-чахчы сыһыаннаах эрэ иһитиннэриилэр киллэриллибиттэр. Ыарыы тарҕаныытын көрдөрөр карта баар. Манна ыарыһахтары ханнык дьиэттэн илдьэ барбыттара көрдөрүллэр. Итиэннэ халлаан күөҕүтүнэн икки нэдиэлэлээх самоизоляцияҕа сытар дьон аадырыстара ыйыллар. Саха сирин экология министерствота иһитиннэрбитинэн улуустар оту күнүгэр диэри булка көҥүлэ биэрии тохтотулунна. Регион сиригэр-уотугар булт сезонун ууратар туһунан быһаарыы өссө да ылылла илик. Дьокуускайга Өктөөбүр биһон сыла автостраданан айаҥҥа 5 тоннаҕа диэри транспорт ыйааһыныгар хааччах олохтонно. Манна 2 метр курдук иэннээх сиргэ асфальт сиҥиннэ. Билигин үөскээбит дьааманы толордулар, онтон кутталлаах учаастакка өрөмүөн үлэтэ ыытыллыаҕа. Бу күннэргэ Лиас маркалаах куорат таһынааҕы нэһилиэнньэлээх пууннарга сылдьар автобустарга тумнар маршруттара оҥоһуллар диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Суолга сэрэхтээх буолуҥ. Сонуну Борис Гоголев кэпсээтим. Саха сиригэр халлаан туруга. Дьэрэ Сахабыт сиригэр муус устар 13 күнүгэр сарсыарда 6 чааска Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэринэн киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 5, Намҥа 4, Покровскайга 3 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа, Майаҕа, Хаандыгаҕа 2 градус тымныы, Бороҕоҥҥо Ытык Күөлгэ 4 градус тымныы, Чурапчыга 3 градус тымныы, Уус Маайаҕа 0 градус. Соҕуруу улуустарга Алдаҥҥа 3 соҕуруу улуустарга Алдаҥҥа 3 градус тымныы, Нерюнгрига 4 градус тымныы, Бүлүү сүнньүнэн Бүлүүгэ, Сунтаарга 3 градус тымныы, Үөһээ Бүлүүгэ 1 градус, Ньурбаҕа 2 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 4, Сангаарга 8 градус тымныы, салгыы арҕаа улуустарбытыгар Мирнэйгэ 2 градус тымныы, Ленскэйгэ, Өлүөхүмэҕэ 5 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар Зырянкаҕа, Уус Ньараҕа, Хонууга 6 градус тымныы, Орто Халымаҕа 8, Черскэйгэ 10, Белай Гораҕа 14, Чокурдаахха 22 градус тымныы. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 15, Баатаҕайлытыгар 13, Депутатскайга 24 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга Өлөөҥҥө 7, Сааскылаахха 13, Тиксиигэ 6 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар 6 чааска 2 градус тымныы, салгын баттааһына 755 миллиметргэ тэҥнэһэр, хотугулуу арҕааттан 1 метрэ түргэннээх тыаллаах. Күнүскү температура 5-7 градус сылаас буолуоҕа, быстахтык ардыаҕа, хотугулуу арҕааттан 4-9 метрэ түргэннээх тыалырыаҕа. Ити курдук сүрдээх үчүгэй күн биһиэхэ үүннэ, кыралаан ардыа да буоллар, оттон дьиэҕэ олорор буоларбыт быһыытынан олордоххо биһи наадыйбат буолахпыт дии. Аайа маҕаһыыҥҥа 100 метр хаамаарыттан туох да буолбат инибит дии. Ол курдук дьэ салҕыы баран иһиэххэ, ол курдук Саха сиригэр үһүттэн хэттигэ дьэр хаастаах оҕолорго ыйдааҕы төлөбүрү оҥорууга судаарыстыба уонна республика бюджетиттэн 2 миллиардтан тахха хоккобай үп көрүлүнүөҕэ. Ыйдааҕы төлөбүр анааһын бэрээдэгин уонна ирдэбилин биһиэхэ сиһилии Саха Республикатын демография уонна дьиэ кэргэн политикатыгар опекаҕа уонна попечительствоҕа департамент салайааччытын солбуйааччыта Сардана Самсонова биһиэхэ телефонунан быһа сибээскэ билиһиннэриэ. Сардана Васильевна үтүө сарданнан. Үтүө сарданан. Тон ити бүппү курдук үһүттэн хэтитигэр дьархаастаах олого дьэ ыйдааҕы төлөбүр оҥоһуллуохтаах. Бу көмө хаһааҥыттан оҥоһуллар? Ото бу кулун тутар сүүрбэ күнүгэр дойдубут президена Владимир Владимирович Путин ыйааҕа таҕыста. Именно бутун үһүттэн хэтитигэр диэри хаастаах оҕолорго ыйын аайы көрүллэр төлөбүр туһунан. Бу указ чэрчитинэн биһиги республикабытыгар бу тоҕус муус устар тоҕус күнүгэр Ил Түмэн уочараттаах мунньаҕар сокуон ылылынна республика сокуона. Бу пособиены дьиэ кэргэн дохуотуттан көрүллэн бэрэллэр. Бу көмө аадырыстаах көмө буолар. Онон холобура бу дьиэ кэргэн дохода тиийинэн олоруу кээмэйиттэн намыһах буолар түгэнигэр бу үстэн сэттэ сааһыгар диэри диэн сэттэ сааһа эмиэ хабыллан турар буолар. Оннук оҕолордоох дьиэ кэргэттэргэ бу пособие көрүллэр буолар. Ол эбэтэр холобура дьиэ кэргэҥҥэ бу үһүс тын оҕолоро бастакы икки үһүс да буоллун, манна оҕо ахсааныттан тутулуга суох буолар. Биир да оҕолоох дьиэ кэргэн хабыллыан сөп, холобура ити условияҕа сөп түбэһэр буоллаҕына. Уонна бу манна үс үс сааһын туолбуттан аҕыс сааһыгар бу пособиетын тохтотуллар буоллаҕа дии, оҕо аҕыс сааһын туолла даҕаны. Онон бу сэттэ сааһа хабыллан туран, бу төлөбүр ыйын аайы көрүллэр буолар. Ото бу маннык төлөбүр кэбин туһунан ыйытаар гынам. Аха, төлөбүр кээмэйэ бу 2021 сылга ити дьаһал быһыытынан холобура бу биэһин бырыһыан диэн оҕоҕо тиийинэн олоруу кээмэйэ 2019 сыл иккис кварталыгар холобура иккис кварталын көрдөрүүтүнэн ол аҥара буолар биэһин бырыһыана диэн да ол эбэтэр билигин талан көрөр буолха бу манна чуолкайдаан биэриэм этэ бу мана зонанан буолар ол эбэтэр холобура били сыалам диэн буолбакка, именно били бастакы икки зона диэн бар дии республикабытыгар. Бу курдук бастакы зона диэн бу сүнньүнэн бу хоту олорооччулар диэннэрэ буолар. Аха, онтон буола бу икки зона диэн ити бу илин эҥэр улуустар уоннаттан бу Бүлүү бэлэх улуустара буолаллар. Ону те оҕоҕо диэн билетиинэн олору кээмэйин этэрэбит буоллахха, холобура бу икки зонаҕа аҕыс тыһынчалтан биэһин биир солкуобай буолар. Холобура ити икки зонаны этэбин да. Онтон бу бастакы зонаны этэрэбит буоллахха, манна ыйын аайы бу оҕо оҕо пособиетын төлөбүрэ 10 тыһынча 274 тыһынча буолар. Олора бу ыйын аайы көрүллэр буолар. Онон то бу эми били доходтара кыра дьиэ кэргэттерге үрдээх эмиэ төһүү көмө буолар буоллаҕа дии. Оннук. Маннаттан бу үннүнэн үксэ дьиэ кэргэн бу дохода көрүллэр буолар. Уоннаттан биир эмиэ сүрүн ити саҥа сүүрэн быһыытынан киирэрген бу манна заявлениены бу заявление биэрээччи киһи именно заявление биэрэр. Онтон атын докумуоннары киниттэн ирдэниллибэт. Онтон атын докумуоннар холобура ол дохода да буоллун, бу оҕо төрөөһүнүн да туһунан буоллун, бу барыта межвет быһыытынан тустаах органтартан, тэрилтэлэртэн холобура көрдөөһүн буолар. Сардаҥа сирин оттон билигин өттөһөн биир эһиги түн республикаҕа баар балаһыанньаны барытын тутан олорор дьон буоларгыт быһыытынан билигин барыллаан төһө ыал бу көмөҕө тиксиэх курдугуй? Отон бу чолкай оценочный курдук буоллаҕа дибат да. Онну ото буотут биир тыһынча диэн хулара барыллаан суоттаан көрөбүт. Бу биһиэхэ туох оҕойдааҕы пособиета диэн баар төлөбүр. Эмиэ бу дьиэ кэргэн кыра дохуоттаах дьиэ кэргэттергэ көрүллэр пособие. Ол гынан бу манна оҕо төрөөбүт оҕо төрөөбүтүттэн саҕаланан бу 16-тыгар 18-гар диэри холор оскуолаҕа үөрэнэр эрэ үөрэнэр буоллаҕына диэн. Аха, ол бэйэбит базабытыгар холоро бар программнай комплекстыгар. Ол иһиттэн холоро бу иһиттэн сэттэ хааһыгар диэри оҕолордаах дьиэ кэргэттэр ахсааннарыннар эбит буоллахына, итинник курдук билигин пока ахсаандаах холобура. Сардаана Васильевна, бу манна биһиэхэ WhatsApp нөҥүө истээччилэрбит кыттыһаллар. Ол курдук манна ыйыппыттар. Үтүө хасыадынан ыал биир оҕолоох буоллаҕына бу көмөҕө хапсыбат дуо диэбиттэр. Хуох оннук тутулуга хуох этэбин дити оҕо дьиэ кэргэн ахсааныттан манна тулуга хуох хэп. Холобура дьиэ кэргэн биир да оҕолоох буоллун, үс да оҕолоох буоллун, биэс да оҕолоох буоллун. Холобура ол гынан бу манна именно оҕо сааһа оруолу оонньуур да. Ол эбэтэр үһүттэн үс саастаах буолуохтаах оҕотун оҕотун сааһа. Үс сааһыттан сэттэтигэр, то есть сэттэтин сэттэ саас хабыллан туран бүтүннүүтэ. Аҕыс сааһыгар дылы тэйиэх баһыт холобура да. Аха. Оннук хаастаах олордоо дьиэ кэргэттэр холобура дохуоттара кыра буоллаҕына бу пособие хабыллаллар. Аны түһүрдээх элбэх эмиэ итии киирэр, ол курдук холобура бу күлбэх ылканны төрөөбүттэр дуо иһин диэн били былырыыҥҥы ити төлөбүрдэр киирбиттэрин сибээстээн ыйыталлар быһыылаах. Ону тиэмэтэ оттон оннук диэн хуох именно бу сүүрбэх сыл кэнниттэн төрөөбүттэр диэн буолбатах. Холобура бу билигин дьиэ кэргэҥҥэ бу маннык хаастаах оҕолордоох буоллахтарына бу дьиэ кэргэн хабыллар буолар бу пособие. Ман тиэбитэ бу пособие хаһааҥыттан төлөнөн хаҕаланар диэбиттэр. Аты бу пособие хокуон хокуон ити муус устар тоҕус күнүгэр ылылынна. Онтон уон уон күнүнэн бе күүһүгэр киирэр буоллаҕа дебат да. Онон то бу муус устар сүрбэтин күттэн уже төлөбүр хаҕалан. А бу бырастыы гынан чуолкай диэмэтэ бу манна ити оригинальный план быһыытынан били ылыллыбыта. Уонна ти уосунан Российская Федерация таһымыгар эмиэ ти Российская Федерация правительствотын дьаһала таххан турар. Ол онон бу срога бэс ыйын маннайгы күнүттэн ити чуолкайдаамын. Этиэмэтэ бэс ыйын маннайгы күнүттэн буолар. Уон маны чопчулаабыттар садабасина сүрдээх элбэх ирдьит маныттан кэбит. Сайабылыанньаны ханна биэрэбитий диэбиттэр. Сайабылыанньаны бу манна портал дэнэҥҥэ биэриэххэ сөп, электронно, МФЦ дэнэҥҥэ биэриэххэ сөп, уонна оттон тустаах социальнай харалта дэнэҥҥэ даҕаны биэриэххэ сөп. Туох диэбиттэр, үтүө сарданан бу ыам ыйыгар мин оҕом аҕыс сааһын туолар. Онон бу үһүттэн хэтэтигэр диэри көмө ылыахтааҕа бу ааспыт ыйдарга перерасчет диэн курдук оҥоһуллар. Перерасчет баар. Итиннэ буолана тиэмэтэ чуолкайдаан бу ити аҕыс сааһын ыам ыйыгар туолар, ол эбэтэр кини буолана тохсунньу, олунньу, кулун тутар, муус устар уонна ити ыам ыйын хаһыс күнүгэр диэри туолар, холобура ол оннук ыйдар хабыллаллар. Уонна оҕо аҕыс сааһын туолла даҕаны бу төлөбүр тохтуур. Ол эбэтэр эсэ тиэмэтэ бile холобура 2019 сылга холобура алтынньыга чэ оҕо үс сааһын туолбут буоллун хэп да. Ону буолана бу алтынньыттан ааҕыллыбат, именно тохсунньу манныгы күнүттэн ааҕыллан барар бу пособие. Эбэтэр же оҕо холобура бу муус устарга, например, ити үс сааһын туолдун. Оччоҕуна тохсунньу манныгы күнүттэн буолбакка, төрөөбүт күнүттэн ааҕыллан барар. Үс сааһын ханнык хас ханнык кэмтэн туолбутуттан ааҕыллан барар. Сөп, аха. Онтон урукку сылларга холобура ааҕыллыбакка тохсунньу манныгы күнүттэн ааҕыллаана саҕаланар. Ол ата чэ ханнык баҕар ыйга үс сааһа Туолбутуттан хагалаан бу пособиебит ааҕыллан киирэн барар уонна аҕыс сааһын ханнык ыйга тиийэн туоларынан онон бүтэр. Онон бүтэр. Аҕыс сааһын ханна туолар даҕаны оччонон бүтэр ол кэннэ. Сардаана Васильевна, сарсыарда сүрдээх туһааннаах туһалаах иһитиннэриҥ иһин эйиэхэ махтанабыт, үлэҕэр ситиһиилэри. Махтал буоллун. Уонна эһиэхэ тус ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Ити курдук дьэ истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит эттэн эһиги иһиттигэр ол курдук Саха сиригэр үһүттэн хэтэтигэр диэн хаастаах оҕолорго ыйдааҕы төлөбүрү оҥорууга судаарыстыба уонна өрөспүүбүлүкэ бүддьүөтүттэн 2 миллиардтан тахса солкуобай үп көрүлүннэ. Онон дьэ бу ылыы бэрээдэгин уонна докумуону туттарыыны бүгүн хасыда биһиэхэ Саха Республикатын демография уонна дьиэ кэргэн политикатыгар департамент салайааччытын солбуйааччыта Сардаана Самсонова биһиэхэ сиһилии билиһиннэрдэ. Онтон билигин дьэ сэргэхсийэ таарыйа биһи өссө айылын туохтаах бирэтэ аҕыс час 15 мүнөтэ буолан биһи кыратык баҕар бириэмэ буларбыт буолан буона биһи бу студиябытар манна туох баар ас астыахтаахпыт. Үчүбэ манна айына олох фрукта бэтин аҕалбыт була биле хадара олох атын тааччыка биле биллэрди. Олох биле олох доруобай хырыттен олох букун хачы бу студия бандык фрукта экзотическай фрукталар бото мана киви бар, клубника бар, банан бар. Тун дьиэҕэ билигин хаһайкалар туох баар неме өҥөйөн көрүҥ уонна эһиэхэ бу маннык кофемолка хатах боллубун тута блендер бар булуохтаах уонна тон биллэн турар бу манна кутуллар үүт да. Үүт уонна йогурт. Онон биһиги билигин хассыар дааҥы смузи оҥостобут. Ол оҥостор кэммитигэр төлчө бары истэхпит. Ону маныхаттан бастаан быһаарыха Быһаарыха. сардаххана. Дэрэ. Биһиэхэ буллаҕына икки киһиэхэ дии холобура биһиги иккиэбит бу. Икки киһи икки киһи иһэригэр биһиэхэ биир банан, биир киви уонна клубника наада. Бу маны буллаҕына барытын кутабыт, уонна буллаҕына үүппүт 200 грамм үүт. Отон бу стакан аҥара, эбэтэр оттон стакантан улахан аҥара курдук. Дьэрэ билигин оҥоруохпут. Ити курдук биһиги Петр Кулаковскай толорутугар ырыаны истэн аһардыбыт. Онтон биһиэхэ тон айына түлгэн үлүгэрдик олоо элэгэдьитэн бу хастырдааҥы хадарбы киһи хэрээккэлээтибит даҕаны оттон билэ этэрдэ барахсан мас курдук хамсана хамсана үҥкүүлэһэ тахтаатым дии Катя Потапова көмөтүнэн онтон дьинник хамсанан барамы хаддар киһи оттон бу иҥэмтиэлээх смузи иһиэхтээх. Опсена бу маннык били ыксыы сыдьаан эбэтэр сарсыардааҥҥы аһылыккын эбэтэр киэһээҥҥи аһылыккын солбуйуон хөп түргэн түргэн үлүгэрдээх сүрдээх минньигэс хойуу ту убаҕас ту Үчү баа буолбут олох ынырык минньигэс. Манна улаана тугу баҕар кутуохха хөп. Йогурт да буоллун, бу яблоко да, апельсин да кутуохха хөп. Ону бүгүн буллаҕына биһи бу биир банан, түөрт тоҥмут клубника, Оны биир киви куттубут, оны 200 грамм үүт. Оны бу маннык блендерга ыламмыт биир мүнүүтэ эртэрэн кэбиһэбит. Икки киһи сарсыардааҥҥы аһылыга бэлэм буолар. Оннук онон дьэ күндү истээччибит, уну көрөөччүбүт доруобай буолуҥ. Диэн бараммыт смузибут иһитэ. Умсырдам сырдым. Аны билигин биһигиттэн хастардааҥҥы дьыппытын салҕыы кэпсэтиэххэ таах манна. Күнү баһа аһаан аны Ол курдук биһиэхэ дьэ Саха Республикатыгар билигин бу коронавирус диэн дьаҥ ыарыыта тарҕанар кэмигэр элбэх квартиралаах дьиэлэри өрөмүөн дезинфекциялыырга үлэ ыытыллар. Маныхаттан дьэ үлэ хайдах баран иһэрин биһиги сиһилии бүгүн сарсыарда ыалдьыппытыттан билиэхпит. Ол курдук бүгүн биһиги студиябытын кытары сарсыарда холбонон Саха Республикатын олох-дьаһах уонна коммунальнай хаһаайыстыба энергетика министрин бастакы солбуйааччыта Вячеслав Емельянов биһиэхэ билигин дьэ холбонуоҕа. Вячеслав Павлович Вячеслав Павлович быт сибээһэ мөлтөх иргэһэччэр диэн биһиэхэ көрдөрөр. Өссө биллэриэххэ. Аха. Ол кэмҥэ тиэрдьиттэргэ киирэ туруоххайына. Мин эрийэр Олох сурук бөҕөтө кэлэ турар. Төрөөбүт күннээхтэри эҕэрдэлээбиттэр. НВК ханаала суох диэбиттэр. Хайдах настройкалыыбын диэбиттэр. Онон интернеттаах эрэ буолларгыт НВК онлайн диэн сайтка көрүөххүтүн сөп. Төлөпүөнтэн даҕаны, компьютертан даҕаны, телевизортан даҕаны НВК онлайн диэтэххитинэ тутатына тахсан кэлэр диэ. Онон дьэ интернет ситимин эмиэ көрүөххэ сөп. Вячеслав Павлович бит эбээһэ олох арахса турар, арахса турар. Оттон биһиги бу манна элбэх квартиралаах дьиэлэри дезинфекциялыырга туох үлэ ыытылларын бүгүн хастарда сиһилии билсиэхпит. Вячеслав Павлович видеоҕын баһаалыста холбоор, истэр буоллаххына. Мин номнуо араадьыйабын таһырдьа таһааран сэрээккэлээтим диэбиттэр аата үчүгэй. Хасса дэддэттэн чукутуттан үгүс истээччибит сэрээккэлээбит буолуохтаах диэн биһиги эрэнэбит. Вячеслав Павлович Видеотын холбуур даҕаны тоҕо арахса турар. Тэрэ салгыы өссө мин тапталлаах кэрэҥ арбын эҕэрдэлиэм этэ сарсыарданан таптыыр уолуҥ алгыс диэбиттэр. Аха, НВК онлайн диэбит дуо телефоҥҥа диэбиттэр. Аха, инньэ диэн Гуглга эбэтэр сайтка суруйдахатына тутатына тахсар. Дьэ, онон биһиги хассардааҥы ыалдьыппытын көрсөбүт, Айыына Минетова манна кэлэҥҥин олордон кэбис. Ол курдук Саха Республикатын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика министрин бастакы солбуйааччыта Вячеслав Павлович Емельянов быһа сибээскэ тахсар. Вячеслав Павлович, үтүө хассарда буолуохтун. Үтүө хассарданан. Үтүө хассардан. Вячеслав Павлович, оттон дьэ билигин, билигин биллэрин курдук биһиги республикабытыгар дьаҥ тарҕанан эрэр. Бу коронавирус диэн ыарыыта аан дойдуну барытын ааҥнаата. Маныаха элбэх квартиралаах дьиэлэри дезинфекциялыыр үлэ хайдах быһыылаахтык ыытылла турарый уонна бары дьиэлэр хабылыннылар дуо? Үтүө сарына Михаил, бүгүҥҥү күннээххэ биһиги министерствобыт бу Саха сирин улуустарын кытта барыларын кытта дьаныардаахтык элбэх квартиралаах дьиэни дьиэлэри дезинфекциялыырга улахан үлэ ыыта турар. Ол курдук бүгүн күннээххэ Саха сирин үрдүнэн уопсайа 9000 кэриҥэ элбэх квартиралаах дьиэ баар эбит буоллаҕына, бүгүн күннээх бэҕэһээҥҥи киэһээҥҥи түмүгүнэн 97% дезинфекция оҥоһулла турар. Холобура, Дьокуускай куората отдельно ыллахха 2800 кэриҥэ дьиэттэн бүгүн күннээххэ 99% дезинфекцията үлэтэ бара турар. Ол курдук биһиги единый оператордаахпыт, дезинфицирующий ити туохтары материаллары гипохлорид натрия, гипохлорид кальция. Билигин түҥэтэ сылдьар бу Дьокуускай куоракка центральнай бу Алдан, Нерюнгри, Мирнэй, Бүлүү эҥэр улуустарга тарҕатар бигэ арктические технологии диэн биһиги оператордаахпыт. Арктика уонна хотугу улуустарга ГУП ЖКХ биһиги тэрилтэбит эмиэ единый оператор буолар. Холобура, улуустар, управляющай компаниялар көрдөстөхтөрүнэ, бу оператордар дезинфицирующай материаллары кинилэр көрдөһүүлэринэн биэрэллэр. Холобура, бүгүҥҥү күннээххэ биһиги саамай тын ити Алдаҥҥа карантин буолбутунан сибээстээн бэҕэһээ улахан үлэ түмүгүнэн 2 аҥаар тонна водоканалтан гипохлорид натрия диэн 5 бырыһыннаах дезинфицирующий материалы ыыттыбыт. Бу түүн ити материаллары тутаннар бу сырдаттан үлэни хаалыктаахтар. Оттон бу элбэх квартиралаах дьиэлэргэ инник дезинфекция үлэтэ төһө кэм буола-буола оҥоһуллуохтааҕый бу билигин бу күннэргэ? Биһиги Роспотребнадзору кытта регламент оҥорон турабыт. Бэйэбит министерство приказынан бигэргэтэммит улуустарбыт улуус дьаһалталарыгар, нэһилиэнньэ дьаһалталарыгар, куораттарга барыларыгар ыыппыппыт. Ол курдук дезинфекция күн аайы оҥоһуллуохтаах. Ол курдук ити лифт кнопката буоллун, домофон буоллун, ити перилалар, түннүк подоконниктара күн аайы дезинфекцияланыахтаах. Онтон муоста сууйааһына уонна истиэнэ сууйааһына неделяҕа иккитэ оҥоһуллуохтаах. Онтон бу холобура билигин дьиэҕэ олорор буоллахпыт дии. Ону булаана коммунальнай өҥө өҥөнү төлөбүрү хайдах оҥоробутуй? Ото билэргит курдук дойду президенэ муус устар күнүгэр дылы өрөбүл күнүнэн биллэрбитэ. Бүгүҥҥү күннээххэ сүрүн управляющай компаниялар Дьокуускай куорат ыллахха, холоро улахан куораттар ыллахха уонна бу биһиги сүрүн тэрилтэлэрбит ол эбэтэр Якутскэнерго, ГУП ЖКХ, Теплоэнергосервис, Водоканал билигин дьон кассаҕа сылдьыбакка эрэ дьиэттэн олорон төлүүргэ өҥөнү оҥороллор. Ол курдук ити сүрүн тэрилтэлэрбитигэр сайтка киирэн тус бэйэ кабинет через ити өҥөнү төлүөххэ сөп. Холобура бу улуустарга олорор сүрүн тэрилтэби холобура ГУП ЖКХ буоллаҕына улуус олохтоохторо ГУП ЖКХ сайтыгар киирэн сайт через тус бэйэ кабинетынан төлүөххэ сөп. Ити бастан туран, иккиһинэн буллаҕына управляющай компанияларбыт, сүрүн управляющай компанияларбыт портал нөҥүө электронная ЖКХ Республики Саха-Якутия диэн бар дом.e-якутия.ру ол сайтка киирэн холобура бэйэҕит туһаммыт өҥөҕүтүн төлүөххүтүн сөп. Бүгүн күннээххэ сүрүн ресурсниктарбыт бары бэйэлэрин сайтара үлэлии тураллар. Төлөбүр киирэр, дьон сэргэ билигин ити өҥөнөн дьаныардаахтык туһанан төлөөн өҥөлөрүн төлүү олороллор. Хөбү Вячеслав Павлович бүгүн сырда сүрдээх туһалаах иһитиннэриҥ иһин эйиэхэ махтанабыт, үлэҕэр ситиһиилэри, онон бу курдук туһааннаах үлэ ыытылла турарыгар баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһиэхэ Саха Республикатын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика министрин бастакы солбуйааччыта Вячеслав Павлович Емельянов быһа сибээскэ тахсан билигин бу элбэх квартиралаах дьиэлэри дезинфекциялыырга ыытыллар үлэ туһунан сиһилии информацияны эттэ. Онон билигин те Алдаҥа наһаатарҕанан эрэ кутутти. Манна хотун те Алдаҥа дьэ бу дезинфекциялыыр материаллар тиийбиттэр. Билигин биһи олус кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнтэн көрсүөхпүт. Дьэрэ күндү истээччилэрбитигэр өстөгүл аҕарда буолуохтун, көрөөччүлэрбитигэр барыгытыгар аҕардабытын ыытабыт. Дьэрэ? Туох курдук биһиэхэ салгыы эһиги ичтэгитигэр кырата тохтоон аһыахха, биһиэхэ оттон сотору кэминэн коллегабыт Альбина Тарабукина холбонуоҕа туох диэбиттэрий? Эти ыалдьыттыкка ыйыппыттар эбит. Аһаа, бу ман диэбиттэр. Күндэ эдьиийбитин Серафиманы Аанньалын күнүн ититиистинник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт үлэҕэр ситиһиилэри, дьоллоох олоҕу, доруобуйаны, баар бары кэрэни, үчүгэй аҕатыны кытары Ларионовтар дьиэ кэргэттэр эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Эҕэрдэ бөҕөтө кэлбит. Тапталлаах оҕобутун Турантаев Яриги бүгүҥҥү үөрүүлээх аҕыс сааһын томточчу туолбутунан итии истиҥ эҕэрдэ. Баҕарабыт дьоллоох оҕо сааһы, туйгун доруобуйаны, эҕэрдэни кытта ийэҥ, аҕаҥ, эһэҥ уонна эдьиийдэриҥ, убайдарыҥ. Диэн ыппыттар. Аха, бу барыттан дезинфекция туһунан үрдээн тылар бу манэһиги дьиэҕитин халайар компанияҕытыгар хайаан даҕаны эриэххитин наада. Күдэ салҕанар да. Күдээринэ күүрээн халҕаммат биһи билэрбитинэн билигин оттон эһиги бу Күдээринэ күүрээн диэн сериалы биһи компаниябыт сайтыгар nbk-online.ru диэн сайт киирдэххитинэ сериалы диэҥи киирээт уонна бу уһун унньуктаах өрөбүллэргэ дьэ чахчы да сериаллар сахалыы киинэлэри бу манна киирэн көрүөххүтүн сөп. Үгүс киһи гиэни түтүттээн этэр, гиэ билигин дьиэтигэр үчүгэй батик үүттээх чэй иһэ иһэ эһигини көрө олоробун диэн хоруйбут. Сарсын гея кэлиэҕэ. Кини кытары өссө биир ыытааччылар булуоҕа дьонон дьэ ким буоларын хассан-хасса да көтүппэккэ көрөөрүн диэн эһигини барыгытын истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Бүгүн Хаҥалас улууһун туох диэбиттэрий? Улахан ааҥҥа. Бастакы кып-кырачаан сиэммит Эмилия Кулачикова улуу суруйааччы Эллэй хос-хос сиэнэ биир сааһын томточчу туолбутунан ис сүрэхпититтэн эбээлээх эһээтэ эдьиийэ Алена эҕэрдэлиибит. Ийэлээх аҕатыгар эйэлээх дьоллоох олоҕу, оҕобутугар доруобуйаны, куруук үөрүү аргыстаах дьоллоох эрэ буол, таптыыбыт, күммүтүн, ыйбытын Соломоновтар дьиэ кэргэттэрэ бүгүн сырда эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Дьараттан Альбина битэр эрийэн көрүөххэ эрэ. Альбина билигин оттон Дьокуускайдааҕы перинатальнай кииҥҥэ сылдьар. Ол курдук манныттан туох диэн этэй? Дьиэ кэргэни аха Так, кэнники ылларга биһиги республикабытыгар оҕо төрөөһүнэ элбээтэ. Бу дьиэ кэргэни элбэх оҕолоох ыалы өйүүр дьаһаллары кытта ыкса сибээстээх буолар. Аҥардас ааспыт ыйга Саха сиригэр 936 кырачаан күн сирин көрдө. Дьаҥы-дьаһаҕы аахсыбакка олохпут салҕанар үтүө холобурун биһиги биир идэлээхпит Альбина Тарабукина кэтээн көрдө. Бу кэмҥэ кини республикатааҕы перинатальнай киинтэн биһиги студиябытыттан биһиги билигин быһа холбонууга тахсыаҕа. Оннук аһан билигин биһиттэн олус кылгас кэм иһинэн көрсүөхпүт. Дьэрэ, көрөөччүлэрбит эмиэ көрдөрүөххэ. Альбина үтүө хассарданнаан. Үтүө хассарданнаан. Дарабаларуҥ үтүө хассарданнаан. Үтүө хассарданнаан. Хайа эдьиийим сылдьар быһылаах дии ол. Ульяна Романовна Новгородова сылдьар быһылаах. Перинатальнай центрга биһиэхэ олох салҕанарын түстээн өссө биир кырачаан субу чааска саҥа күнү эһигини кытта көрсөр эрдэһиттэр. Наһаа үчүгэй эҕэрдэ. Сүүрбэччэ оҕоҕо тиийэ саҥа кырачааннар аан бастаан олохторун түһүгэр биһигэр үктэнэр кэмнэрэ бу республикатааҕы перинатальнай киин. Кини китинчи уонаҕы сылтан аһыллыаҕыттан манна уон тыһыынчаттан тахса кырачаан күн сирин көрдө. Оттон бүгүн биһиги өссө ханнык кырачааннары күн сирин көрөн кинилэргэ сылаас ытыстарын биһигэр көрсөр медиктаргытта кэпсэтэбит. Мин аттыбар өр сыл, түөртөнчө сыл гинеколог бырааһынан үлэлээбит Ульяна Романовна Новгородова. Здорово. Ульяна Романовна, здорово. Эйигин эрдэһиттэр Дьэ билигин биһи ханна кэллибит, пожалуйста, кэпсиэххэ. Үтүө күнүнэн. Биһиги бу Пенталия центрга төрөөх ташыты кэллибит. Манна бу хаҥа оҕолор, ийэлэр, тэрийэлэр Сыталлар, олох баран иһэр. Курдук уон 25 сүүрбэ оҕо төрүүр, күн сирин көрөр. Вот. Оттон бу центр аһыллыаҕыттан бу городской балыыһа аатыттан сэттэ тыһыынча оҕо төрөөтө. Онтон Силикон ыллаха 11 200 оҕо курдук. Сахайын саҥа ыччаттар төрөөннөр күн сирин көрөн сайда үүнэ сылдьаллар. Олус үчүгэй, дьэ билигин биһиги бу саҥа төрөөбүт ийэлэри кытта бу көрүдүөргэ ыраахтан кинилэри кытта биһиги көрсөбүт. Оҕо ыраахтан көрөбүт бу. Саҥа саамай дьэ бастакы биһигэр бу өстүөкүлэ коляскаҕа уган эдэр ийэчэ, пожалуйста, эйигин эрдэһиттэр эҕэрдэлиир. Эҕэрдэ. Бу курдук биһиэхэ билигин төһө даҕаны дьаҥ-дьаһах сатыылаан турдар, олохпут салҕанар үтүө билгэтин эдэр ийэлэр түстүүллэр. Бу көрдөрөр биһиэхэ ийэлэргэ элбэх оҕолоох ыалларга улахан болҕомто уурулларын, республика Ил Дарханын бырабыыталыстыбатын аатыттан тустаах үчүгэйкээн дьаһаллар, өйөбүл дьаһаллара баалларын мэктиэлиир. Дьэ билигин биһиги бу аргыый аҕай өссө биир ааны сэгэтэбит. Баһаалыста киирэн кэпсиэххэйиҥ. Иккис нүмердээх палата. Ульяна Романовна, баһаалыста кэпсээ. Биһиги бу ханнык Палатаҕа киирдибит. Бу послеродовой саҥа төрөөнтөн мамочка, эдэр мама, дьолуна сытар, билигин бу үс укката буолла, үөрүүтэ буолтан дьэ отун бэрийэ олорор. Этэҥҥэ доруобайда. Олус үчүгэй. Салгыы билигин биһиги бу көрүдүөр үстүн барабыт уонна дьэ ханан көрдөххө бу көрүдүөр үстүн күннэтэ 18 20 тукаҕа тиийэр аан маҥнай ийэ буолбут үөрүүнү билэр эбэтэр хаһыс да төгүлүн элбэх оҕолоох ийэ буолар дьылҕатын үөрүүтүн билбит ийэлэр субу көрүдүөрүнэн күннэтэ таас өстүөкүлэҕэ бу биһиккэ оҕолорун анньаннар бу көрүдүөр устун дьэ бараллар. Билигин дьэ бу манна ийэлэри уонна оҕолору күннэтэ кинилэр хайдах туруктаахтарын көрөр анал биһиги бу постка кэлэбит. Ульяна Романовна, манна дьэ өр сыл үлэлээбит медиктэр бу иһиргэ арааһа үлэлэрэ күннэтэ түбүктэн хааланар. Оннук буоллаҕа. Бу пост манна Клеопатра күнэ үлэлиир. Хас биирдии саҥа кэлбит ийэни хуруйаллар, бичиктииллэр, туоҕанаммытын көрөннөр, быраас санаабытын эмтииллэр. Аха, уонна сүбэ биэрэллэр. Күн аайы ыарыы буоллун, дьан-дьаһах буоллун, үлэ орбутун курдук баран иһэр. Дьэ холобур, бэҕэһээ өрөбүл күҥҥэ хас оҕо бу перинатальнай центргэ күн сирин көрдө? Бэҕэһээҥҥи туругунан 22 оҕо кэлэтэ бу Сахабыт сиригэр. Дохсун ытыстыа күн Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Кырачаан олохпут салҕанар үтүө биһигин түстээн сугуманна күн сирин көрдө. Оттон Улуу Конфуций этэн турар, биһиги олохпутугар символлар уонна знактар, ол эбэтэр билгэлэр уонна бэлиэлэр бааллар диэн. Инньэ гынан олох саамай уустук быыһык кэмигэр, эпидемиологическай балаһыанньа тыҥаан турар кэмигэр күн сирин көрбүт оҕолор хайаан даҕаны олоххо дьулуурдаах буолуохтара. Ол эбэтэр ылан көрүөххэ, урукку өттүгэр улуу бу сэрии хаҕана күн сирин көрбүт оҕолор билигин сэрии сылын оҕолоро диэн биһи кинилэри ааттыыбыт. Кинилэр билигин сааһырбыт аҕам дьоннор уонна этэргэ диэри олоххо саамай дьулуурдаах, тулуурдаах дьоннор. Дьонтон эн бэйэҥ түрдүн чаһыл бу кырачааннары кинилэр ийэлэрин көрөн истэн кэллик. Эн олоҕу сүрүн девиһэ тугуй Ульяна Романовна? Хаан атаннарбат гына бэйэн талбыт профессияҕар билиҥҥи маннык да кытаанах бириэмэ буоллар хаһан даҕаны бэйэн дьаҕанан туһалаах көмөнү оҥорор туһугар олоробут. Атын атын доза суох. Ким даҕаны эчэйбэтин, ким даҕаны сүппэтин, ким даҕаны ханаарҕаан ханаҕа баттапатын туһугар үлэлии хамсыы сылдьабыт. Күндү доҕоттор, бу курдук үрүҥ халааттаах аанньаллары кытта бүгүн биһиги өссө биир саҥа күнү көрсөбүт. Итиэннэ перинатальнай кииҥҥэ өссө биирдэ оҕо чугдаарар, бэбээрэр куолаһын истэбит. Ол эбэтэр олох салҕанарын түстээн өссө биир кырачаан бүгүн муус устар 13 күнүгэр бэнидиэнньиккэ күн сирин көрдө. Биһиги олохпут салҕанар. Төрөөһүн биһиги республикатыгар кэнники кэмҥэ балысханнык айынна. Ол эбэтэр Россияҕа биһиги төрөөһүн ахсаанынан төрдүс миэстэҕэ турар буоллахпытына, Илин Сибииргэ биһиги бастакы кэккэҕэ сылдьабыт. Онон, күндү доҕоттор, төрөөһүн олох сайдарын, олох мэктиэтэ баарын кэрэһэлээн өссө даҕаны бу тэтимнээхтик сайда турар. Эдэр ийэлэргэ Уруй айхал. Наһаа Альбина иһитиннэрин киһиэхэ махтанабыт. Оннуттан бу Ульяна Романовнанан сирэйдээн бу перинатальный киин бар үлэһиттэр эрмии тиистин тылларда аҕардэбит. Онон махтал тылларбытынан ыыбыт. Ульяна Романовнаны көрөммүн наһаа үөрдүм. Ити эдьиийим дии. Эдьиийбин көрөммүн наһаа үөрдүм. Ол иһин киниэхэ. Ити хассыада буолуохтан хата. Эдьиийбин олох скайперин өҥө көрөбүн ола. Тиһиэрикпин. Эһиэхэ ситиһиилээх күнү, барыгытыгар дьолу, доруобуйаны баҕарабыт биһиги. Махтал, Альбина. Ити курдук биһиги Дьокуускайдааҕы перинатальнай киинтэн быһа эпииргэ холболаммыт дьэ чахчы даҕаны бүгүн өтө күн бүгүн хайыы-үйэ өссө биир оҕо күн сирин көрбүт. Онон дьэ чахчы даҕаныттан биһигиттэн 2022 сылга республикабыт 100 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир автономията төрүттэммитэ. Маныхаттан бу бэлиэ даатаҕа чугаһаан бу бэлиэ даатаны биһиги мөлүйүөн болон көстүөхтээхпит дии. Онон не тураммыт хадыр чүчү бак көрөҕө хадара сыраас эйгэтэ кэллэ дии. Онон мин сүрдээх үчүгэй тестен аһарык. Оҕо бар буолан сааскы кэм кэлэр, маҕан. хастаданан өссө төгүл үтүө хастаданан буолуохтун күндү истээччилэрбит көрөөччүлэрбит өтө биһи биэрибитин салҕыы табыт онно бу кылгас кылгас сылдьытага киирэн аһыам дии. Үтүө хастаданан күндү эдьиийбин Люсяны төрөөбүт күҥүнэн ититистинник эҕэрдэлиибин баҕарабын чэгиэн доруобуйаны һырдык халлааны дьиэ кэргэҥэр дьолу эҕэрдиниктары балтыҥ Саша диэн ыыппыттар. Дорооболоруҥ Тускул эфиргэ хаһан тахсарый диэбиттэр. Тускул билгэтин биһиги радиобытыгар оптуорунньукка уонна бээтинсэҕэ истиҥ. Аҕабын Юрий Лукиһы уонна оҕобун Юленьканы үтүө саҥа дэлиэ ситиһиилээх буоллун диэн ыыталлар. Күндү бииргэ төрөөбүт балтыбын Уус Алдан кэптэнитигэр олорор Говорова Екатерина Григорьевнаны бүгүҥҥү төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт доруобуйаны дииллэр. Оҕобун аҕабын оҕобун София оҕобун Софияны биир сааһын туолбутунан эҕэрдэлиэм этэ баҕарыам этэ туох баар кэрэни доруобуйаны диэн эҕэрдэ ыыппыттар. Үтүө хасадынан киэйэ ыалдьыбата не үчүгэй не туруга диэбиттэр. Дьиэ олох сүрдээх оһуобай үчүгэй туруктаах кини билин чэйдии олорор уонна биһи биирбитин көрөр. Кинини хаджар сарсын сарсыарда гиэ бу студияҕа мишэрдээн үөрэн көтөн тиийэн кэлиэҕэ уонна кинини кытары өссө биир саҥа ытааччы баар буолуоҕунан дьэ харсыҥы күнү эмиэ көтүтээйэххэ туттан биһи түн өлүү чааспыт сотору кэминэн түмүктэниэҕэ маныха оттон Айына сүрэхтэниинэн махтал буолуохтун Михаил Яха махтал Айына лох биле этэргэл нуччалыы таха боевой крещение лаастаан төһө долгуйаана Айына Отон долгуйан ари хаста да олох эбэтэр баас музей оҥоро бутор тахатар олобек хокутуга оҥоро турар этинч Хот наһаа долгуйбатым Ин хадыр чута хаста. Аха. Ото били бэм бу студияга хин Дьиэҥ буолар. Аха, дьиэм буоллаҕа ди. Хин хылтан таққа үлэлээтэҕим ди. Ол иһин онтон телевидение студиятыгар эбит буоллар олох сүрэҕим маннык баббааччыгынас буолуо. Билим буллаҕына били арый уоскуйан хоҕус олором. Бэйэлээх бэйэн дьиэҕэ дьабыланьа. Көннөрү камерара холбонноҕа ди. Оттон дьэ бүгүн хастадыбыт биһигэхэ тэҥҥэ бииргэ үлэлэһэ олороллор биһиги режиссердэрбит Юрий Чекуров, телевидениенэн иһиэхэ көрдөрөр Мария Новгородова, биһиги халааччыбыт Николай Бестинов бар, оннук коллегабыт Альбина Тарабукина билигин теперь киинтэн таххарыттан, оттон Айынаттан үгүс киһи бу манна даҕаны көрөннөр эйигин биллэр бу сериалга били оонньообут кыыс олорор дии диэн олох эйиэхэ наһаа үчү тылбаата кэллин бэйэҥ итиэмиэ реклама тохтобулун кэмигэр көрдүҥ дии. Уонна истээччилэрбиттэн даҕаны көрөөччүбүттэн даҕаны өссө биир чахчыны кистээбэт буоллахпыт дии. Ол курдук Айыына сүрдээх үчүгэйдик ыллыыр. Онон бүгүн туох иһин эйиин кытта таххыппын хаатар тутан олороммун хаатар тутан олороммун ыллатыам буоллаҕа диэн ханаалаах кэбитим иһин Айыына хата үчүгэй баатык ити этиини ылынан бүгүн астарда гитаралаах кэлбитэ кыыс олох ылла да олох олорбут сиригэр ыллаан киирэн барар. Оҥостон диэбит. Дьонон күндү истээччи билиини эһиэхэ Айыына бэйэтинтэн бу ырыан бастакы ырыаҕын дьэ туох туһунан буолуоҕай уонна кимиэхэ аныгыны иинниэх тылла. Ол кимиэхэ да атын биир эрэ киһиэхэ аныыр диэн буотах буолла дии. Саас сааспыт оттон кэлбитэ номнуо икки биир аҥаар ый буоллаҕа дии. Инньэ диэн тураммын сайа тылларыгар Замир матыыбыгар саас диэн ырыаны эһиэхэ бэлэхтиэхпин баҕарабын. Сандал сааспыт саллан кэлбитинэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Күндү истээччилэрим уонна сааскы ылааҥы күннэр өссө даҕаны турдуннар, төһө даҕаны дьиэҕэ олордорбут иһин төһөнөн тулуйаммыт дьиэҕэ олоруохпут, соччонон түргэнник айылҕабытыгар таһырдьа тахсыахпыт диэн кыратык өссө тулуйа түһүөҕүн диэн. Ол эрэн өттөн Ол кэрэ кэм кэлиэ диэн. Ол кэрэ кэм кэлиэҕэ. Дьэ эрэ диэн тураммын бастакы саас диэн ырыаны бэлэхтиибин көҥүллээҥ. Мин эмиэ сасайы саҥаттан талыллар курдукпун сырдыктан аан дойду уһуктар ырыатын аан бастаан айарды сананным ким миигин кытарыллаһый буран туругу үллэстей маҥан хар кэнниттэн хара буор көҕөрө тупсарын кэрэхсей ньургуһун төбөтүн хоҥкутан сиккэритэн долгуйан ыларын омуннаах олоҕо кэриэтэ бастакы бэлэһэ күүрэрин маҥнайгы тапталга билиниэх мутукча килбиктик тылларын үрүҥ күндэлэгэй уотугар ким бары дьэтиксэн үөрэрий мин эмиэ сасайы саҥаттан. Талыллар курдукпун сырдыктан, ан дойду уктар ырыатын, ан бастаан аярды сананым. Махтал буолуохтун. Сүрдээх үчүгэй буор босхо кэнсиэри бүгүн хассыада биһиги истээччилэр бит истэлэр билэтэргэ биһиги араадьыбытыгар сүрдээх үчүгэй биир киэҥ биһирэбили ылбыт тыыннаах дорҕоон диэн биирилээхпит онон хардара хассыардабыт аны кыратык тыыннаах дорҕоон кырдык бу курдук хайысхан иэни тылынар оттон биһиги араадьыбыт биллэн турар бу маннык телевидение таххар кэмигэр оттон биһиэхэ баар биирилэбититтэн барытыттан оттон быһатардан хими билиһиннэрэ булахпыт онон бу айына сүрдээх үчүгэй биһиэхэ саас туһунан ырытын бэлэхтээтэ чахчы сайа тыллара дии сайа тылларыгар. Онуттан үөрбүччэ көппүччэ сайынаттан бүгүн айар хассыардата онон олох туох баара болҕомто барыта эйиэхэ буоллун онуттан өссө кисэрэбин исти. Аха, чөрө өссө биир ырыаны ылыахпын баҕарабын. Хас биирдии күнү үөрэ көтө көрсүөххэйиҥ, хас биирдии күҥҥэ үөрүөххэйиҥ, көтүөххэйиҥ. Күнтэн кэрэтин, дьолун үөрүүтүн эрэ ылыаххайыҥ. Нөрүөн нөргүй диэн Игорь Егоров репертуарыттан ырыаны ылыахпын баҕарабын. Эйиэхэ бэлэхтиибин көҥүллээҥ. Саҥа тахсар күннүүн сырысыһан, бүгүн эрдэлээн турдум мин. Ийэм нарын мичээрин санатан, мичээрдиир миэхэ күн. Уһугунна алассыы, хара түүнү киэри кыйдата, саҥа үүммүт күнү уруйдан, күөрэгэйдин дууһамылата, нөрүөн нөргүй саҥа күн, нөргүй үтүө сарсыарда, туругуруҥ бары дьоном туругуруҥ. Үмүт күн миэхэ аҕаллын, олох саамай дьикти көстүүтүн. Үлэ-хамнас барыта табылларын, дьон үөрүүтүн көтүтүн. Кэтэһиэм этэ бу күнтэн, олох саамай күндү бэлэҕин. Сүрэҕим сөбүлүүр уолчаана, бэлэхтэтин эйэҕэс мичээрин, нөрүөн нөргүй саҥа күн, нөргүтүө сарсыарда, туругуруҥ бары дьоном туругуруҥ. Нөрүөн нөргүй саҥа күн, Нөргүтүө сарсыарда туругуруҥ бары дьоном туругуруҥ. Махтал буолуохтун. Олох ыллыллар оҕон да биэри бүтүөрдүн онно. Ыллыллар окко хап көтүтте. Бүгүн сүрдээх үчүгэй биһиэхэ бүгүн биһиги биэрибит телевидениенэн таххар эмиэ холбуу таххар биэрибит саҥа ыытааччыта Айына Татаринова тугу бэйэтин ырыаларын биһиэхэ бэлэхтээтэ. Айына эйиэхэ төгүл махтал. Дьолох Эйиэхэ махтал. Олох түмүктээх билиһүрэхтэнии олох барытын оҥордуҥ диэн онда. Мантан инньэ эһиги сарсар ахсын Айына Татаринова эмиэ үөрэ-көтө көрсө буолуоххутунан дьэ күн ахсын биһиги билибитин көтүппэккэ көрүн диэн истээччибитин, көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Онон сарсын аны гея кэлээдьи. Эн бүгүн ырыанан лаапы хастын дьэ гея хаҥы ытааччыкта туугун эрэбит дьону көрүөхпүт. Онон дьэ хастын хастын да чааска туох буоларын эһиги өскөтүн биһиги араадьыбытын иһиттэххитинэ уонна биллэн турар күөх экранынан көрдөххүтүнэ эһэ биир бастакынан тэбис-тэҥэ билиэхпит. Онон дьэ хаатыр гея биһиэхэ туу дэппэтэҕэ. Оло баартын кистии сылдьар. Онон дьэ олох дьэ кинилэр манна олох үҥкүүлүүллэрэ буолуо олох бу кэлэн таайдахха. Уонна тестээччи битэх натыа билигин оттон бу коронавирус ыарытын тарҕаныытыгар бу сэрэтии үлэтин эпидемиологическай турук туһунан иһитиннэрии Ил Дархан иһитиннэриитэ бүгүн хастарда 11 чааска эмиэ буолуоҕа. Онон биһиги радиобытынан уонна күөх экранынан көрөөрүҥ, истээриҥ диэн барыгытын ыҥырабыт. Билигин республикаҕа балаһыанньабыт хайдаҕын бу холбонуттан эмиэ билиэхпит. Онон биэрибит олох түмүктэнэрэ бу ыган тиийэн кэллэ. Бу манна Айыына төрдүҥ мэн Хаҥалас туо диэбиттэр. Мин төрдүм Нам. Аха, Нам уутаан дьабын. Ким эрэ мэн Хаҥалас диэн бэйэтэ чугаһата хатаабыт буола, онон таа олох. Атын өттүгэр барар. Дорооболоруҥ мин Айыына Татаринованы Талбан кэргэнэ дии саныыр этим диэбит. Олох даҕаны диэ. Онтум олох да атын быһалаах дии. Айыны быһа эфиргэ күрэхтэниигинэн эҕэрдэлиибин диэбиттэр. Наһаа кэрэ куоластаах. диэн эйиэхэ ыыталлар. Хаҥалас улууһун Өктөмүгэр үөрэнэр оҕолорго уолбар Игнатьев Эрчим хатабыллаах нэдиэлэни диэн үргүччү эҕэрдэтин эмиэ тиэрдэр. Дорооболоруҥ айыына наһаа үчүгэйдик ыллыыр киһи эрэ таптыах диэбит. Дьэ чахчы даҕаны оннук олох куоласкын истэн өттө сүрдээн диэн сэҥээрбит буолуохтаахтар. Бу саҥа ыытааччы кыыс наһаа үчүгэй дьүһүннээх дии. Куруук да көрөр киһи. Эчи мичээрэ үчүгэйин диэбиттэр. Хаддар истибиэһэ салгын киирбит курдугун букаҕа диэбиттэ хада. Олох дьэ кэдьитааныттан эйин кэһибиэһэ салгын эмиэ кэллэҕэ дии. Эҕэрдэлэр салгыы кэлэллэр Амма улууһун Болугур нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун күн күбэй ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин, хос-хос эбээбитин Павлова Зоя Сафроновнаны 90 сааскынан эҕэрдэлиибит. Ой, наһаа үчүгэй. Аҕабытынаан Василий Николаевичтыын 62 сыл бииргэ олорон сэттэ оҕону төрөтөн илиигитин илиигит сылааһыгар угуттаан алыптаах алгыстынан улаатыннаран билигин уһаан тэнийэн тэнийэн олоробут дииллэр. Бу курдук эҕэрдэлэрин махтанабыт, таптыыбыт, һыллыыбыт диэн тураннар оҕолоро, сиэттэрэ, хос сиэттэрэ уонна хос-хос сиэттэрэ. Наһаа үчүгэй дьоллоох даҕаны дьиэ кэргэн дии. Тоҕон сааскы диэри олорбут киһи. Наһаа үчүгэй иһиттибит диэбиттэр тэн ырыаҕар эҕэрдэ диилэр уонна Махтал буолуохтун. бэл диэтэр тураммыт вальстаатыбыт диэбиттэр. Тыы, аата үчүгэйин. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй махтал буолуохтун. Бу манна өссө аҕата кэлбит нааҕым дии. Тапталлаах сиэммитин Юлиана аҕыс сааһын аҕыс сааһынан төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Доруобуйаны үөрэҕэр ситиһиини дьоллоох оҕо сааһым Тааттаттан эбээтэ эһээтэ биһиги радиобут уонна телевидениебит нөҥүө эҕэрдэлэрин ыыталлар. Айыына маладьыас, наһаа үчүгэйдик ыллаата, махтал диэн ыйыттан буолуо. Махтал Илдьиттэриҥ олох Ватсаппыт билэтэргэ оло умайан олорор. Бары мен айынаҕын наһаа үчүгэйдик ыллаабыккар махтаналлар. Өссө да үлэлиэ дуонникитин диилэр. Ама хайаан отто биирдэ таххам хүппэт буллаа диэн. Айыына Хастын гея хаҥа ытааччыны хүрөхтээбитин кэнтэн өйүүн эһиниктэр айыына бииргэ булуоҕунан дэ. Онно Михаил Сергеев. Аха, дьоно бииргэ булаарын диэн баргытын гырабыт. Тыы, тоҕо да кэрэтэ ыллыыра туойара диэбиттэр. Эҕэрдэлэри Аха. Төлөн нэһилиэгиттэн эрдэһиттэргэ үтүө күнүнэн эҕэрдэ диэбиттэр. Бу наһаа бахтыйыппыт аха төлөттөн. Аха. Ити курдук күндү истээччи бутун көрөөччүлэрбит бүгүн хастарда биһини кытары күҥүтүн тэҥҥэ бииргэ халаабыкытыр биһиги хамахтанабыт. Бу хадара дьиэҕэ хааттан олорунда били хадара туйуллубут диэн ханаалар үөскүүлэр буолан маннык үчүгэйди барытын туйуллууну барытын ханыахха иэнэһэ. Харахпытын химиэххэ, өнөр күүскэ маннык халгынналыахха, илиибитин көтөх баарын Катя көрдөбүтүн көрдө илиибитин. Диэмэ барытын олох туох бары ыарахаммытын барытын ыытан кэбиһиэхэйин, уонна бу курдук дьэ Хаҥа күн хаҕаламмыттан сэргэхсийэммит, үөрэн-көтөн туран ити курдук ырыалаах-тойуктаах бүгүн күнү тэҥҥэ бииргэ үөрэ-көтө хаҕалаатыбыт. Уну тайын эйиэхэ түмүк тыл. Күндүс Аха, күндүстээччилэрбит, көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махталбытын биллэрэбит. Онуттан өссө даҕаны күн ахсын 7 чаастан 9 чааска диэри эрдэһиттэри кытта бииргэ буолуҥ диибит. Эһигини кытта бүгүн Михаил Сергеев, Айына Татаринова бииргэ буоллубут. Барыгытыгар ситиһиилээх күнү, дьоллоох буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.